Ia, viia le Atua i lenei foi vaega o le afiafi. E fiafia lava e toe faafeiloai atu le paia maualuga o le tatou mafutaga i lenei po i le tatou i ai le tatou polokalame masani pei ona tuuina atu i aso Gafua taitasi. Ia lenei avanoa matou te toe faafeiloai ma faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso, ia le susu o le Susuga i le Faatonu o le tatou TV, faletua faapea foi ia le nofo i alo. Ia faapitoa foi le faatalofa i le tatou paaga, susuga i faafeagaiga o e o autou vaa mai aua polokalame fai i totonu o le tatou TV nei, ia ma latou o lo o faapena ona latou tatalo ma tuuina atu le tatou polokalame i aso faiso. Ia faamanuia atu le Atua. Faafeiloai ma faatalofa le paia maualuga o Samoa loaloa i so o se tafa o maua mai ai le faasalalauga a le Global Kingdom TV i lenei po, aemaise foi polokalame o lo o faapena ona molimoli atu i ou maota ma laoa. Ia faafeiloai atu le polokalame o le Mana o le Atua i lenei po i lou maota ma lou laoa. Ua oo mai masani paaga foi o le tatou TV, malo le soifua manuia. Le loaloa foi nai aso o tatou le feiloai, ia o ni nai tuatuagia. Ae faafetai ua faapena na aumai e le Atua lenei laolao tatou toe feiloai ai. Ia, malo lava mapu mai e feau ma galuega o lenei aso, ia, galelei ae le Atua. To mai e le lagi lenei po i fai ma faamanuiaga, le a foi se upu faasoa moi lenei po, ia faamanuia ai le Atua i lou finagalo, ia aemaise totonu o le tatou polokalame i lenei afiafi. Faapena le tuuina atu ma le loto faafetai i le Atua ia lenei po i le mana ma le gaioiga o lona mana lea e mafai ai mea uma. Ia faamanuia mai le Atua i lenei afiafi ona o Iesu. Amene. Aleluia. Ia le Alii, ia faafetai i le Atua i lenei laolao ua mafai ai ona tatou toe feiloai i tatou polokalame masani i le lona 10 lenei o le tatou polokalame pei ona e silafia o le mana o le Atua i aso Gafua taitasi i le itula na lava lea e masani ai le 9 i le afiafi. Ia fiafia lava le loto ma le agaga ua toe maua lenei mafutaga tatou te mafuta i luga peau galugalu o le ea e ala i televise o alaleo e molimoli atu ai le upu faamalosi a le Atua e le gata mo outou ae mo i tatou uma. Ia foi le viiga i le Atua ona o lenei aso. E i ai le talitonuga ua mapu mai feau ma galuega, ia aemaise foi le amataga o lenei vaiaso i aoga a le fanau. E i ai foi le manatu laualuga o lo o faapena ona maualuga le tausiga a le Atua i le pule faasoa i lo outou soifua, aemaise foi o lo matou ola, lea ua matou maua ai ma tatou maua faatasi le amataga o lenei vaiaso, ona o lona alofa agalelei. Viia le Alii. Amen. Le Atua le ona le galuega ua matou i ai lenei po, tatalo atu, aumaia lau faamanuiaga e faaaoga le vaivai ma le faatauvaa e molia lou finagalo lenei po. Talo lo matou Tama e ala i le Suafa o Iesu. Faalolota lou toto i lenei alaata i le TV pe ona matou galulue ai ma lau auauna faatonu e ona tuuina atu lo matou i ai lau puipuiga i le maota ma laoa o lo o i ai lau fanau, aemaise le faletua ma le nofo i alo, paaga ma uo uma e masani e tatalo ia i ai le agalelei o lau afio. Talaia ai ia loto o lau fanau, matou mafuta faatasi i lenei afiafi e molimoli le talalelei. Amataina lenei polokalame lau faauuga ma lau taitaiga, ia iu foi mea uma i lou viiga, ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, praise God, glory Jesus. O le tatou mataupu na lenei po o lo o faapena ona faaauau lava o le autu ma le auauna o le mana o le Atua pei ona tatou talanoa ai i lena vaiaso foi o tuanai seia oo mai foi i lenei afiafi. O le lona 10 la lea ua tatou i ai, tatou talanoa e faamatala ma faamalamalama galuega nei agaga leaga ia e fai. O galuega nei e le moomia e tatou le au kerisiano ma tatou tagata uma lava ona malamalama i ai. A oo ona tatou malamalama, a oo foi ina tupu le iloa i tatou, ona faigofie lea ona galue mai i le galue, galue mai le agaga o le Atua e faataunuu luga o tatou ina ua i ai le malamalama. Leaga o le tala Tusi Paia, a leai se poto e faafanoina. A leai se malamalama e faataapeapeina tatou. A o le taua la o le malamalama ma le iloa, e faigofie ai mea uma pei ona tatou vaavaai, leaga o le Malo e pogisa. e le gata i le pogisa, a o le Malo foi e faalilolilo. A o galuega foi e le vaaia i mata. Ae o se vaega taua lea o lo o faapena ona toe faamanatu mai, e ao lava ona tatou tilotilo totoa ma faatino pea ma faataunuu pea le tatou tiute valaau ai le Atua. O le tatou tutu, o le tatou faaaogaina ma le tatou onaina o le pule ma le mana le suafa o Iesu. Pau lava lea o le suafa e mafai ai. Pau lava lea o le suafa na te mafaia ona tineia ū fanafana nei. O le suafa foi lea e mafai ai ona tatou talepeina i lalo ana galuega ma taofia le malosi faaleiloa lea sau, pe a tatou talitonu ai i le mana lea tatou te faa e autu i ai le tautalaga. I lenei la po i le Luka lona mataupu e 13, a lona fuaiupu e 10 seia 17, o gai e i i tasi vaega taua o le mea e mafai ona tatou matamata i ai, faalauiloa le agaga lea, leaga e tele o tagata o lo o aafia ai. Tele tagata lotu, tele tagata faatuatua. Leaga o le agaga faaleiloga lana sau. Ae faafetai i le Atua, o lea tatou te matamata i lona matautia lea, na te faailoa mai. Na te faailoa mai ia tatou. O le faailoaina la lea, lea e mafua ona tatou malamalama ai, ina ua tuu e le Atua meaalofa pei ona tautala le mataupu 12 o le muamua Korinito. O lo o talanoa i meaalofa ia a le Agaga o le Atua. E sue ai ma iloa ai, e, amene. E sau la i lona pogisa lea, e sau la i lona, lona le, lona faalilolilo lea, ae malamalama pei ona fai mai tala le aposetolo, e malamalama le, le tagata faaleagaga i le tagata faaletino. O lo o tautala la e agai i le itu faaleagaga lea, e maualuga la le valaau lea, ma le polokalame lea a le Atua i lo tatou faatuatua atu ia te Ia, na te faaaoga ai tatou i le itu loloto lea o le Atua, lona finagalo lena, e ala i lona mana matautia lea tatou te faasoa ai. E mafai ai ona e vaai atu, leaga o mea e leai ni tino ma mea, mea le vaaia. Ae ona o le faaaogaina ma le tatou taliaina ma le tatou faafetai ai faatasi i le Atua i lea mana e mafai ai, a na le seinoa le, le mana lea, e le mafai e tatou ona faia se mea. Ae ua mafai e tatou, leaga lea ua uma ona tuu i luga o le au faatuatua. Na maliu Keriso alu faapena ona aveese mai le pule ma le mana lea. E le i alu mai ia fai mai ou te fauaai atu ia te outou le pule ma le mana, na iga le Luka 10. Faapena ona soli ai gata ma kalola, ma le malosi uma o le fili. E le e simple ia o, e le gata le simple, a o le malamalama ia o, o fetalaiga a le Alii e ala i le mea lenei, i le faagaoioiga o le pule ma le mana o lona lea Malo aumai ia te i tatou o tagata uma o le Malo e talitonu i. Ae leaga la lona faalavelave, e isi tagata le Malo e faapena solomusa ona le talitonu i le mea nei. Le talitonu i le mana, le talitonu i le faauuga, le talitonu i le gaoioiga o le Agaga Paia. A o la e talanoa atu la, e faamalamalama atu le mea lea, a o fai mai, a se o tala la tagata la. Ae a ua ne, ae a na e malamalama i le gaoioiga lea, le fai mai tala, te foe atu ia te outou le pule. Meaalofa la e talanoa ai le mataupu muamua lua, muamua Korinito mataupu 12. O meaalofa la na, e leai se mea e tasi e lilo i le vaai pe a o le taimi tatou te galulue ai, e faapena ona faamasofa le galuega a le Alii o le mea lalolagi. Lea foi ua tuu mai ia tatou. A o lona faalavelave, e i ai taimi tatou te le talitonu. Pau lava lea le mea e aveese mai ai. Pau lava lea le mea e mafai ona le gaoioi le mea nei, o le tatou le talitonu. Doubt. Tatou te le taliaina. E mafai ona e talitonu i lou tautalaga, a o lo totonu o le loto, e le mafai ona, leaga o i ina e teena mai ai. Amen. Lea foi la na ala ai ona e le talia, e ese ai lou lagona, ae a tatou tilotilo, aua o isi talitonuga e vane lava le paia o le po ma le maualuga o le tatou mafutaga. Leaga e i ai le isi talitonuga fai mai ua le toe i ai ni kemoni i le lalolagi lenei. Haleluia. Ua i ai isi talitonuga ua faapena fai mai ua le, o mea na sa gata i ai Iesu i aso ia. Amene. Praise God. A o fea la e aumai ai ia mea fai, a o fea la e aumai ai ia, ia galuega o lo o faapena ona na tupu tele mai ai faafitauli ma mea o mea ia tutupu mai. E le i aveeseina mai e sa e e Iesu le mea nei, lea ua i ai ua uma ona atofa le aso ma le taimi e aveese mai le Malo na talanoa ai ia le faaaliga 20. Fuaiupu 15 seia oo i o ua uma ona fuaiupu 10 seia oo i le 15, e ua uma ona tuu i le aso e faaumatia ai. A o le taimi nei, la e feafioai. Ua feafioai faaloulemaga i le taimi nei, leaga ua aveese mai le pule sa i ai. Le pule lea na lea talanoa i Tusi Kenese na latou faaaoga ai le, le auala sese faapena na suia ai ma aveesea ai le, le pule sa i le tagata na tuu le faatoaga, na faaaoga ai e le alii o lalolagi le, le manu lea faapena na faasese mai ai ma aveesea mai ai na sese lea na pau ai le ulu tagata. Na toe tapena ai e le Atua le faaolataga ina ia aveesea mai la le galuega lea. Leaga e, na tupu ai le mea lea, ae pele e le Atua lana tagata. Na i ai ai le Atua le fatu le loto lea e manaomia e ia lana tagata na ia fai. Leaga e pele i le Atua lana galuega, o oe ma au. E ua ala nei ina ua faaletonu, ae na tapena e ia lea le alofa tunoa e saunia ai le faaolataga, toe faafoi mai le tagata, ma toe tuu ai le, ma toe faaauau ai ma toe tuu ai le mea nei. Ma toe tuu atu ia te oe ma tuu ia te au le tagata faatuatua. Lena faauuga, le mana lena e mafai e tatou ona tatou tineia u fanafana. E fai mai e le o le malosi e le o le fitafita, a o lona agaga lena. So o se tagata talitonu ua talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, na ua ia te oe. Faafefea iloa, to se mea e te valaau toe tali mai. Mai o loo tu ia faapuluvaga e faapena na faamatala le tatou o ia le faamatalaina i lea aso ma lea aso. A o le tatou mataupu lenei po, tatou talanoa i galuega leaga nei. Se i faitau mai lalo i le Luka Luka mataupu 13 fuaiupu 10 seia 17. Sa aoao ia i le tasi sunako i le Sapati, pauta foi, sa i ai le fafine ua ia te ia le agaga e vaivai ai. Amen. I ona tausaga ua 18. E whaakari mai ale mea. Fai mai sa i ai le fafine i le agaga vaivai. O le agaga lea lea fai atu e faaleiloga le galu, a le tele ia o tagata lea e aafia ai. Leaga e le pisa, e le se, e le se agaga e tafiti tele, e le se agaga e faapena ona malosi, e le faaalia lona malosi, ae fai sina ogaoga lona afaina i totonu o le tagata ae, ae nofo ai le agaga lea. E nofo i totonu ona oo lea ia te oe le agaga lea, lea le mafua ona le gata i lou tino e te faanounou e te alu pugou. Amene. Amene. E te alu pugou a le gata i na, o lou tino e le o toe i ai se malosi. Le agaga lea le talanoa le agaga o le vaivai. Na foi talanoa le tusi e faaaliga. Lona mataupuga e 20 18, e 8 nei le faitauga fai mai. E oo foi latou e o loto vaivai. E le maua se avanoa i le manuia faavavau. A o le agaga lea, pei ona fai atu, o le tele ia o tagata o lo o tele lo latou aafiaga i le agaga lea. Aleluia. O le uiga o lau faamatalaga e ala ona tele, o le tele o le mea e te faaaoga ai lou tino, ma le tele o le taimi e te pisi ai, ma le tele o le aga o i, lea e talanoa Iesu i le faamalologa o le fine, le fine lea. O le agaga lea e tau faamatala atu ia te oe i le po lenei, o le agaga lea na te fausia isi mea e faaopoopo i totonu o lou taimi. A, e, e tuu mai ia te oe i lou taimi lea ke, ua o lou taimi e tatau ona e malolo, ae toe oso taavale fai mai ke fea, laku i lea, laku i lea mea, laku i lea mea. Matua la oe, e, e maua mai, lea ua alu lou malosi, a o le taimi lea, o le taimi e te malolo ai. E alu foi tusa o lea talanoa, e, e lelei uma lava mea uma ia la e, e fesootai ma le taimi lea, a o le taimi o le tino e tatau ona taoto. Ka maua mai. O le taimi e tatau ona malolo ai. Le ala lea ala ai ona drive faapea, drive e le agaga le tagata i le mea lea, ina ia o lana, po o le purpose, po o lana faamoemoega lea i ai, ia faapena ona aua ne i i ai se taimi o le tagata e nofo ai i luma i le upu a le Atua pe tatalo ai. O lana gaioiga atoa la na, Samoa i lenei afiafi tau faamatala, o lana gaioiga atoa e taumafai lava ia aumai mea uma e te e occupy ai lau taimi, ina ia aveese mai oe. E oo lea i le taimi o faapena, lea la e mafua o isi taimi ua e nofo mai o o lagona. Amen. E te nofo e le sao lou nofo. E te savali ua faapena ona faagougou. Aisea? Faiga o le tama lena. Le gaioiga la le tama lena lea faatoa lau tala e tele ai tagata o lo o aafia ai. Tele tagata e laku foi, ae alu foi le lotu. Haleluia. E te lagona, e te alu le lotu, a le te alu ma le tama. Ua le tama lea, faigofie ona o ma tagata foi, faaleiloga mai, faaleiloga galuega. E faigata foi na iloa mai tagata o le laku ma le agaga lea, ua o le tama lena pe faaleiloga e laku a pe o le tagata ma'i. Pe le tagata lea malosi. Ae o ona uiga lena lea e talanoa atu ai le po lenei. Lea la e talanoa Iesu fai mai tala e Tusi Paia, a o lauga Iesu i totonu o le malumalu, ae alu atu ai ma le fafine lea, e alu atu ma le agaga vaivai. Haleluia! Ua leva ona faapologa le agaga le ia le tinā nei i le 70 tausaga lona iga. 18 tausaga. 18 tausaga o fealuai ma amo. Amen. A vai le amio, vai le amio pa a, ma le amio le mafaufau e oo, vai le alu toaga le fafine e alu le lotu. E alu faapena na alu ma lona le iloa o le atiatie. A o le aso lea na alu atu ai, ae le iloa e le agaga le vaivai lea, e le iloa e le agaga lea, o le aso lea lea ua tu ai le pule i totonu o le fale. Leaga lea na faateia ina ua ua ulufale atu totonu, o la e saofai mai le pule. O la e tu mai o le mana, o la e tu mai o le iuga o nei. Le ala lea na faasao e Iesu le alii lea taimi lea. A o le uiga o lana galuega lea e taumafai e faamatala o le purpose lea o le agaga. Lea foi e pei ona ou fai atu, e mafai ona talanoa ma e sau, ae e te lagona, aisea, ua alu le taimi atoa ma le vaiaso o faafealuai oe i mea le, o mea, o mea lelei, a o lona galuega lena, e te faaaoga mai mea ia e faafealuai ai oe. Faapisi lou mafaufau. Ae taumafai ai aua ne se, ia i ai se taimi ia oe i luma o le Atua i lana upu faatasi ma lau taimi tatalo. Ma mapu, aua o le mea taua lenei. Tauga lava sau taimi e te taoto ai, ke malolo. Haleluia. Amen. Me whare o le taimi e sau. E hoso lou le fiafia, e ke alu e fai, e ke lo e le fiafia le Atua ke laku le lava e sai. A o lou pisi le aso atoa. Na e alu lea i le Atua, ua e le lava o isi taimi toatolu ua e le fia toatuli. Amen. Ke saofai ua e le fia pau le mea o lou fia taoto. Silafia e le Atua, e le o oe, a o le galuega lea e talanoa i le po lenei. So o le galuega leaga lea, lea tatau ona aveesea mai. Le ala ia pei ona ou talanoa, e faigofie ia le agaga lea, ona alu i totonu i, e galue mai ai, e faapena ona, ka mai e le pei o isi agaga malosi e fasia tagata. A o le agaga gaioiga, e pei lava se mea foi lele, se mea lelei, e nofo fi, e fifilemu totonu i, a e uma ifoga, a ua e matua e vaivai lava. Praise God. Uma le aso faapena mai o fea, vili mai lea, alu lea. O la e te alu o mea, ae galo ia te oe, o lou taimi, mea na fai mai, a tusi pea e tatau ona e malolo, e i ai le taimi e tatau ona e malolo ai le tagata. Amen. O le isi a fili o le e mafua ai le uiga o le agaga lea o le agaga vaivai, o le tele o mea e sau i lou mafaufau, alu ifo lea i lou loto, ua matua faavaivaia ai lava ia lou tagata. E le o iloa mai la le tagata lea i fafo, ua tele le afaina o totonu. Na e fealuai ai lava lea ma amoamo ai lava lenei agaga vaivai. Ae la e vaivai lapisi e isi tagata. E vaivai i faalavelave, le tele o le mau mea. E vaivai i faamatalaga. Amene. E vaivai i mea e tilotilo ai lo tatou siomaga. E vaivai i tala e te faalogo i ai e sau i totonu, ae mafua mai o le mau mea ia e te faalogo ai. Na aumai loa lea o le lapisi tuu i totonu i i. E le iloa mai la e tagata pe matua na fealuai lava lea e fia sefulu aso o lenei lava e amoamo atu, amoamo mai, e alu atu i le lotu. Ae alu atu loa ma le fafine lea faanounou, ae maua ai loa Iesu i o i le totonu o le falesa. Amene. E le iloa e le fafine lona taimi. E le iloa e le fafine lona taimi. O mea ia na alu ma le fafine i totonu o le fale, e le gata o le faanounou, a o le mamafa o mea na alu ma ia, o avega. Te iloa oe, o le isi nei atunuu pito sili na o ma avega i totonu o falesa. Samoa, o le tatou atunuu, o le tele ia o tagata e o ma avega i totonu o falesa, ae o lava ma toe amo mai. E amo atu i le taeao le Aso Sa, toe amo atu i le aoauli i le Aso Sa. Ae la e leai lava se mea o faia. Because ona o le faafitauli, Ona o le le malamalama lelei tagata i le mea. Le a foi le lea laina mafua ona tupu mai ma mea ia. Leaga e loa le tiapolo, tele loa latou avanoa e mafai ai ona osofai tatou ona ua maua le, ua leai sau taimi malolo, ua leai sau taimi, ua tele le gap lea ia te oe. Aleluia, ua faigofie i latou ona osofai oe i le agaga o le mai, osofai oe i le agaga o le, o le ika, ua osofai mai le agaga o le loto le faamagalo i totonu. Ia ua faapena ona feoai pei o taavale afi solo i totonu o lou tino. Ma e tigaina ia. Saunoa ma le tama lea pei ona ou fai atu, e leai se leo, a o lona gaioiga lena. E fai galuega uma, e faaaoga oe ia faapena ona e fealuai. Praise God. Na te aumaia mea faapena ona ave i ai lou taimi lea seia faamamafa lua. Pei o le mea lea na talanoa le tina, e lau mai totonu ia te oe ia mea uma. Aemaise lava pe le tagata foi lele na te, tusa te teua uma lava tala o le, o le, o le la tausaga ua alu, ma le isi tausaga ua matua, la e te teu, e oo mai lava nei i le 2023, lea lava e teu. Lea lava e amo. Lea fai mai tala Iesu, e fai mai, e alu atu le fafine lea, ai, o le a saofai mai. Haleluia. Lea foi na liga faataua le feau i le po lenei. So se taimi ke alu i le lotu, tatala atoa lou tagata te alu ma oe i lena. Se i tuu ai lou avega leaga o le uiga o le fale. Sau e ave lau avega ia Iesu. Talaga le Mataiu mataupu 11. Sau e ave lau avega. E le o talanoa i avega ia e amoamo, avega popo ma avega fie po avega. E le o talanoa i le mea lena. O la e talanoa i le mea lea i totonu, le afaina, le avega lea e fealuai ma oe i totonu, ona o le vaivai ma le tele o mea faapena na fetuleni mai. Ua faapea ai, oh, o le ua faapena ona tele ai se faafitauli i lou loto. Ae le o, e le o lou aiga le mafuaaga, e le o tamaiti le mafuaaga. Se ona o le ua le leai se taimi o e tuu i luma i le Atua, ae malolo lou tino. Na e toe ala mai laia, leaga tau afelesi lou mafaufau, toe maua lou malosi, e te galue ai i le mea lea. Amen. A o le tele la o taimi ua tupu ai mea lea, na e tago loa lea faaputu. Faaputu lava, faaputu lava, faaputu lava, e uma i fofoga pei o faafafa le mea ua alu ma ave. Le ala e na mafua ona galue le aufaigaluega a le Atua i le faamalolo ma faasaoloto o le tagata, e aveese mai le bonde lea, e aveese mai le avega lea, e tuusaoloto leaga o le galuega leaga lena lea e i ai. O le galuega pito sili lea, na le lelei o loo faia. A o le mea sili foi na leaga, e faaletonu ai ma le mafaufau. Lea, lea na faaletonu le mafaufau. O le mea na te faatupua, po o le mea na te aumaia e faatupu i le taimi lea ia te oe, e le masani, e mafua ai ona oo ae le sina mea i lou mafaufau. Amen. Te loa e lou talitonuga i le mafuaaga, le root o le agaga lea o le agaga vaivai. It's all about o lou loto. Yeah. E mafua mai o totonu. Leaga e le mafai ona tautala mai. E le pei o le mai foi le e iloa ona uiga, a iloa a avatu i le fomai ona iloa lea, o le mai lea o le a, o le cancer, o le suka, o le a le ituaiga mai, o le tupu toto maualuga. A o le ituaiga agaga lea, amene, e mafua mai i totonu, ona o le tele o le mea lea e alu i totonu, o lea la e feaveai lava, alu atu sau, alu atu sau. O lea la e nofo ai lava ma faavaivaia ai lava lou loto ma lou tagata, ona o le lapisi lea ua taofi oe. Pei e le fai atu le tala faifeau, alu atu i le Aso Sa, sau i le lotu afiafi, alu atu i le lotu taeao. Ae seivagana lava ua tatala atu lou loto i le Atua. Pei foi la o le fafine lea na alu i i le nofotaiai mai Iesu. E faitau mai lava le faaiuga 10, 17 fai mai. Sa aoao ia i le tasi sunako i le Sapati, faauta foi, sa i ai le fafine ua ia te ia le agaga e vaivai ai, i ona tausaga ua 18, ua faanounou lava ia, e le mafai lava ona tu sao i luga. Ua silafia o ia Iesu, ona valaau atu lea o ia ia te ia ua faapea atu, Funa e, ua tatalaina lou vaivai. Amen. Ua faaee atu e ia ona aao ia te ia, ona faasaolotoina lea o ia, ua vivii atu foi o ia i le Atua. O le isi la mea manaia lea i le faitau lea, o le mea lena e fai mai ua ua faapena ona faanounou. Ke loa e, o isi tagata la sao savali a le iloa totonu la e matua lo'u lava le agaga. Ua faanounou le agaga. O loo faanoanoa le agaga. Ona o galuega nei, ona o mea ia lea felavasai mai totonu, pei ona taumafai atu tina e faamatala. O. O le tele la o le mea lena, o loa la e fai ma faalavelave. O le tele foi la o mea ia, so se taimi e te ita ai, e toe pupuna uma mai fafo mea ia. Leaga e le o le agaga o le Atua la e nofo i totonu, a o le agaga leaga le mea lea e fealuai i totonu. O le agaga o le Atua, o le agaga o le Atua e i ai le filemu. O le agaga o le Atua na i ai le filemu, ngai ngai i le Luka lena. Aleluia. O lo o faapena ona talanoa ai i le 2 Korinito 14. O le 1 Korinito mataupu 14, 33. O la ia i ina i le mea lea. Matua, o le agaga o le Atua, na te faafilemuina mea uma. Praise the Lord. A o le a le mea lea e tupu i? E matua leai lava se filemu o le fafine lea. E le o i ai foi se loto maua mai ai se toomaga a lenei tinā i aso uma o lona ola leaga lea pe afai e 18 tausaga e fua ifo i ai, faale-mafaufau, i le 18 tausaga lea, a o mea ia na fealuai mai ai. So e le mafai ona maua le mea lea e i ai le naunautaiga lea. Amen. Praise God. E le mafai ona maua se mea e tusa ma le mea lea e talanoa ai. Auā o le Atua, e le o le Atua ia o le faasoesa, a o le filemu, faapea o i Ekalesia uma o le Au Paia. Mea lea lea tau momolimoli atu i le po lenei, o le isi lea mea e faapena ona tatou tilotilo i ai, leaga o le agaga o le Atua o le agaga o le filemu. E le faasoesa. E le faasoesa solo i le taimi o sauniga ma taimi o lo faapena ona fai polokalame a le Atua i totonu o le fale. E ese lava le galuega o le filemu o le agaga o le Atua, e ese lava le gaioi mai o le faasoesa o le galuega leaga a le fili lea e fai. Leaga o le agaga o le Atua i totonu ia tatou e filemu ai. E leai se mea na matua a. Ae a oo loa i le taimi e i ai le agaga leaga lea, ona tatou tilotilo lea, e le maua se toafilemu o le tagata lea. E le maua ni ona manatu lelei aua o mea uma na e aafia. O aga, o aafiaga uma nei e le tau faamatala. E le gata e aafia lona mafaufau. E le gata e aafia lona, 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 lona tino atoa. E oo foi lava i ona faaiuga e fai ma ana mea e fai, pei ua le, pei ua, ua ese le mea ua agai ai. Ona o aafiaga uma nei e sau mai totonu o le mea lea tatou te talanoa ai. I totonu o le mataupu lea, po o le faitau lea, o lena na e faamatala ai le fafine lea, i le uiga le tele o le 18 tausaga lea, o le 18 foi lea tausaga talu ona safa le fafine nei i le mea nei. A o le 18 tausaga lea, o la e nofo i totonu le agaga leaga lea, o le alu ma le toe sau. Alu ma le toe sau. O le ata manino foi lea le tele o le taimi tonu tatou, tatou atunuu, le tele o le taimi e te alu i le lotu, lea e te alu ma ave le avega lea. Lea foi e te alu ma ave ia le agaga vaivai lea. E te sau loa foi i fale, e toe fepuga uma mai aga, i aga avega ia na e tau ave, ina ua faapena ona e taunuu atu i fale, leaga la e nofo, a faapea o le agaga o le Atua la i totonu, e te sau olioli mai o le lotu po o a mea e vaai ai lau vaai e fiafia lava lou agaga. Leaga la e i totonu le agaga o le Alii. A e te alu i le lotu, e uma mea uma o le lotu e vaai ai. E uma foi tagata o le lotu ma latou teuga e vaai e te le fiafia. Leaga foi lea nofo i totonu le agaga o le vaivai. E vaivai lava ou manatu i mea uma. E vaivai foi ou lagona. E leai se mea malosi e vaivai lava mea uma e te manatu i ai. E oo lou vaai atu i le matagofie o teuga o luma o le falesa ma totonu o le pulelaa ma teuga mai e fai mai lava oe e leai lava se mea e le manaia lava. Amen. E Praise the Lord. Amen. Ona tautala mai lea o le pule i le sunaku, ua ita ina ua faamalolo Iesu i le Sapati. O fai ane ia i le motu o tagata, e ono ia aso e tatau ona galulue ai. O le, o le, o le, o le, o le, pei o le mea lena lea e talanoa i ai, ma le tulaga lena pei ona tau faamanatu e uiga i le faamalologa o le fafine lea. E uiga i le mea na talanoa i ai le fafine nei, ma le tulaga o le faamaloloina o le tagata lea. O lea la ua alu atu le fafine, matau mai, o le 18 foi lea tausaga, o fai lava le galuega lea le fafine le alu i le lotu. O le alu foi lea le fafine, e alu lava ma tauamo le mea uma nei. Talitonu foi faapena se lagona i le po lenei. Ua tatau ona faasaoloto tatou mai ia galuega. E mafai ona e sau i le lotu fai uma mea uma, a o totonu la e loulou, la e faanounou le agaga. O la e faapena ona le o maua se filemu, faapena ona vevesi ai pea le mafaufau i lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. Ona e le maua se, leaga o le agaga o le vaivai e le maua se filemu, e lagona, e le maua ai ni ou manatu lelei. Faalogo foi e mea lea i totonu o le mea lea o le mental lea. O lo o faapena ona na talanoa i mea tau, i le mea tau afiaga o mafaufau. E sau mai totonu o le galuega a le agaga lea. O aafiaga ma mea tutupu ia te oe ma mea e oo mai ia te oe. Ma au, pe afai e tatou te faatagā, afai e vaiaso atoa e le maua sau malologa, pisi atu, fai atu, hallelujah, praise God. Toe sau lava le isi faalavelave e te le i taoto i lalo. Toe sau lava le isi, le isi polokalame e te le i malolo. Toe sau lava le isi mea, lea lava e te le i mapu. Mafuaaga lea e maua ai le avanoa lea. I le itu faaleagaga e tele le avanoa, tele le vaai a le tiapolo, o lea ua avanoa oe i lou loto. Ua faigofie i latou ona enter i totonu. Aisea? Leaga lea ua matala, ua vaivai le, la ua i ai le, le vaivaiga lea, le vaivai lea, ma lou lagona le lava lea, amata loa ona ofi mai loa i totonu ma le agaga vaivai. Ah. Amen. O le mental oppression. E faatusa o le o sauaga i lo, i lou mafaufau. I lou mafaufau. Ah, o isi la mea i. O isi la mea ia e aafia ai i le agaga vaivai lea. O le root ma le mafuaaga e mafua mai o lou mafaufau. Yeah. Ona o mea o, o mea ogaoga. Ah, o lea e faasamoaina mai mai o sauaga, lona uiga o mea foi na e tutupu. E kukupu ua, ua, ua aafia ai lou loto ma lou mafaufau. Ua avea ma mea ua mamafa ai se avega ia te oe. Fai mai loa laia, oppression in the mind or thought life, such as a mental torment, confusion, doubt, loss of memory, mea uma faapena. Mea uma faapena. Confuse ai lou mafaufau, ua oo ai lou talitonuga i le Atua, ua leai. Amene. Aisea, leaga lea foi ua, ua oo le tala i lou loto. Ua talanoa ane le loto i lou mafaufau, o le mafaufau la, ua tumu i le lapisi. Ua oso iā oe, e oo lava i le, i le laugaina o le upu o le, lou faalogo i le upu, ua faigata ona ofi i totonu, leaga la e taatia ai le lapisi tele lava. Amene. Matua leai lava se, matua leai lava ma se mafaufau lelei e toe oo e faalogo oe i le lisi lea e tau laulau atu. O lo o tau faamatala pea le mafuaaga leaga e galue mai totonu la, ae faagaioi uma le agaga vaivai. Amene. Haleluia. O le agaga lea ua tatau ona matua fasiotia e o tatou tino nei, ia faigofie ona manumaloina i tatou. E ese lava galuega isi, o isi agaga e te iloa gofie e le i foliga ma gata vaaia ma mea e faatino mai. Kama lea, e tau le iloga, e tau le iloga lana gaioiga. E peiseai e leai se mea, ae, ae tilotilo le tagata. Le a le mafua ona fai tala, e leai e le o Paulo foi ka laso. Matua sui lava lau vaai solo. Ai tai pei foi, tai pei o le tagata suka. Ah, ae o le tagata ae maua le mai suka. O le tala lea o le fomai, ta te faalogo ai lava. Diabetes is a silent killer. E faapena uma le faatusaga a. O le suka. O le konetiga lea o le mea lea i totonu o le mea lea. O le gaioiga foi lea lea na te faia i totonu o mea ia lea na mafua ona cause le mai tele nei. Le diabetes, le suka, o le toto maualuga. E mafua mai la mea nei, o le, o le, o le gaioi, pei ona ou fai atu, o le gaioiga lea o le galuega lea e fai, o le tele o le taimi, le gata i lea, ua e oo ai le tatou talanoa, mea nei o le, o lou, o, o le isi lea mea e faaaoga e agaga leaga, o lou faa, o le faatosinaina o oe ia e ai, taumafa. Ke alu lava lau ai la e silafia e tatau ona kea lelei lou tino, pei ona ou fai atu, e, o le, o le faamoemoe o le polokalame, e le gata i le, i le mataupu i le po nei, ina ia maua e oe se avanoa e mafai ona e kea lelei lou tino. Ia le faiga lea e oo ina mai, ave oe i falemai, e fai uma togafiti i luga o lou tino, aisea? E le i, e le o le falemai le, le mafuaaga. O tatou le mafuaaga, aisea? O le le keaina lelei o tatou. Muamua la involve mai totonu ma mea ia, lea la ua iloa e le tiapolo ua i ai le avanoa o lota loto lea, ma le mea lea ua tatala, sau ai loa i totonu. Leaga e i ai agaga e aumai ma toe o, ae i ai le agaga e nofonofo, lea la e talanoa i le tama lea, le agaga vaivai lea. Le agaga vaivai la lea lea tatou te talanoa ai, lea la e ala ai ona tele, e omai lea o le agaga mai, o la ua uma ona lolomi, ua uma ona talomi mai totonu o lota tino na le sau a le mai, tum, uma. Na le sau a le mai pei na tofu mai totonu, ia. Aisea? La e faamaluulu e le, e le agaga lea i totonu. O la e faamaluulu e le agaga vaivai lea. Le agaga faafetai i le Atua i le taimi na alu atu ai le fafine lea. La totonu lava i le taimi la ua tu mai le iuga. La ua i ina ma le tusi, tusi tofiga a le Alii lea, ma faatonu ai loa i ina e Iesu, alu loa i fafo. O le aso lenei, e le toe faapologaina ai le afioga ia Aperehama. O le aso lenei, ke faatonuina oe e alu loa i fafo e sa oe, na e toe oo mai i le fafine lea. Ua lava ia tausaga na e faapologa ai. Vaai le simple, toe faigofie. Aisea? Leaga o le fafine ua fia talanoa mai, o le fafine ua fia saoloto mai, o le fafine ua fia malolo mai, a o lona faalavelave, ua oo le gutu e tautala o pulea le mea lea. Ae faafetai i le taimi na latou ai, la e tu le tagata na te iloa lelei lava mea. Faapena uma le mea lea e faameaalofa i le Atua lana aufaigaluega. Malamalama lelei ai, e tatou te iloa ai. Le ala e tatou te malamalama ai, faigofie ona tatou faatinoa. E ala ina lei, o isi tagata e le mamai lau vaai, ae o atu e saofai, e te faitaua uma le mea lea. Aisea? La e nofo gugu mai totonu le mea nei. E i ai le lisi lea na e fai, lea na e faitaua nei. Ah, lea na e faitaua i Mose ma, ah, o mea o, lea si mea se. Interpretation in the mind of thought such as mental torment, confusion, doubt, loss of memory. Ia, le lisi uma la. Le lisi uma la ngā le talanoa ai. Le na te, na te aumaia, na te gaioi mai, na te faaleagaina le mea na. Ia, lea la i ai ma le mea lea, listen to others, abnormal talkativeness, ia. Ia. O le lapisi ai faalogo i ai. O le tele o mea e te aumaia i totonu, o le tele foi lea o le malosi o le gaioi o le agaga leaga lea i totonu. O le tele o le mea e te tuua i totonu, lea fai mai tala Iesu le tusi, pei o le Mareko e po o Luka na talanoa fai mai, fai mai o le mea, fai mai o le sau, o le mea e sau mai totonu e leaga, a o le mea la e alu i totonu, mea agaga e lelei. A o le mea lea e sau mai totonu, ua le taumafai e faapena, leaga la e, a oo lona pei ona tau faamatala atu, a nofo le agaga lea i totonu, lea e mafua ai, tusa ai le agaga ia e lua e combine lava i le tele o taimi, le la galuega, o le agaga lea vaivai ma le agaga o le mai. Le agaga lea o le mai ma le agaga vaivai lea, lea, lea ua faatonu e Iesu i i, e gaioi faatasi le la galuega. Tele o taimi e combine ai laua, e omai e tu faatasi e faatino le galuega lea. E muamua la i totonu le tama lea e nofo ai e faa, ia lava se taimi e vaivai ai ma tigaina le tagata, tofu loa i totonu ma le agaga o le mai. Lea la e avatu ai o, haleluia, avatu ai oe i tai falemai, ua te fai mai ia ua e, ua e toto maualuga, o lou, o lou fatugao ua le aoga. O lou fatu ua faapena ona toe, ua, ua vaivai lava le kākā. O lou tino ua, ua leaga. O le suka ma le toto maualuga ua fai sina maualuga tele. O le, o le suka ma le toto ua maualuga tele. O fea sau ai nei mea? O fea e afua mai ai? Mafua mai ona o mea la ua alu i totonu, faagaioi mai le mea lea i totonu. Ua moomia e le, e le tino se mea lelei e alu atu. Ua moomia e le tino le malolo ma le filemu o le Atua e maua ai e oe maua e au lena lagona lelei e te saoloto ai. Na oo loa le taimi ua le, ua le moe, pei ua, ua i ai le mea lena e te moe e te le moe lelei, aisea? Te manao e faataunuu le mea lea ma le mea lea ma le mea lea ma le mea lea. O ai le faagaoioiga? Na e faagaoioi mai totonu o le tama lea. E le agaga lea tatou te talanoa i le po lenei. E iloa loa le agaga lea ua, ua faapena ona tele le taimi ua, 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 ua ono tatau na fasiotia tatou. Lea la ina mafua ona faaigoa le mai lea, le mai suka o le silent killer. E leai sona leo, ae faifai-lemu. Amen. E oo loa le taimi na, ona sau lea i totonu le agaga o le mai, a lea ua faamalulu e. Haleluia. A ua faa, e sau loa i totonu le mai o le suka, a lea ua faamalulu mai e le mai lea, e le agaga leaga lea o le, o le, o le faavaivai, o le vaivai. Amen. O taimi foi e iloa, tele o taimi e talanoa, e talanoa mai le tagata po o le a le tele o mea foai e le Atua, e fai mai lava ia, e, e talanoa, talanoa faavaivai. E leai foi se taimi e faalogo atu ai, e talanoa mai le tagata i se mea lelei, se mea malosi, se mea manuia. Mai ai ke ka le lava fai mai le e waka le lava. Makikiva, e le maua se mea. O le a le uiga o le tala lea e fai? E a le uiga o le mea lea e te talanoa ai? O le a le uiga o le upu a le Atua lea e aoao ai tatou? Tatou te talitonu ma le mautinoa o le matautia o le mana o le Atua e mafai. Ke iloa oe o vaai i le tama lea, i le galuega lea, le galuega lea, le agaga leaga lea o le vaivai. E maga e pei o le tino, pei o le vai, pei o le mine o le, pei o le vai pe se alualu, faapena uma lava le tino o le tama, leaga i le mea, i le lona ata pe a vaai ai. E le le vaivai ia ma ona foi le shape o le agaga lea e tu mai e ke pei e tafe mai le vai i le tino o le gata i lena, fai o le pei e galemulemu foi la e. Pe se telo, ae nofo i totonu lou tino, ae alu i totonu lou tino, feolo, fesoloai foi le ma faapena ona e lagona ai. O lana galuega pei lava o le faapaapa auala foi lea e sau e faapena ona fola le auala faamafofola lelei. Faapena ona soli le maa e faagatasi lelei. Faapea le, faapea, faapena le uiga o le galuega o le agaga lea. E gaioi tonu o tatou tino i se taumafai ina ia aua ne i ai se avanoa, aemaise lava le mea lea faapena na talanoa i le po nei. Aua ne i ai se taimi e te faapena na e talanoa i le Atua lana upu ma le tatalo. O lona lana faamoemoega ina ia fa, e oo loa i le taimi la ae o lou taimi e tatau ona ae toe vili mai lava le tagata. Se e sau lava faamolemole o le mea lea, uma atu na toe alu atu ma galo ai lava le taimi. Uma lena aso sau lava moe loa. Te i fofo mai, oh, aso oi, oi, ese lava lou lagona. Amen. Ese le mea ua oo i ai ke au. A le ke tau maua mai i Samoa i lenei po. Faafefea la ona fai? Faafefea ona fai? O lou tatalo pei ona fai atu, o mea taua ia e tatau ona tilotilo i ai le tagata. O le taua o lou taimi e te malolo ai. O oo loa i taimi e tatau ona e malolo, tatau ona e malolo. Ia taumafai e loka kea muamua lou tino, loka mai le totonu o tatou itutino, o tatou lagona nei, ia lava ma saunia i le tapenaina o le loto ma le loto e fale lea, ia lea o se, o se tino manumalo, ma le loto o la e manuia. Aleluia. E le mafai, le mafai na tupu le mea nei pe afai e le maua sou taimi e te mapu ai. Po o le a le pisi o mea uma, po o a foi mea la e fai mai, a e loa i le taimi lea e tatau ona malolo, tatau ona malolo. Ae iloa foi la le taimi e tatau ona mapu ai lou loto ma lou mafaufau faataoto lelei i lalo, ae tuu i le Atua mea uma, moe te ifo, malolo. E te alu foi e fai, e toe foi mai lava la e te maua le malosi. E leai se avanoa o le agaga lea e nofo i totonu, ona e a, leaga lea e vaai mai, e lelei le puipuiga lea e fai. Puipuiga o le tino atoa ma le mafaufau ma le loto. E fai la ia mea ia, le talanoa. Aua o mea nei lea tatou te tilotilo i ai, lea matua tele ai. O le isi lea vaega e aafia ai le agaga nei o le agaga faavaivai, o ou emotional, o ou faalogona, e mafua mai o mea e te faalogo ai, o lou faalogoga e pei o le pei o mea ia, including resentment, hatred, anger, fear, rejection, jealousy, worry, depression, o nei mea uma e aafia ai totonu, le tagata lea i totonu, e le o fafo e aafia ai. Lea la e lai, o le isi la lea vaega e matua tele lona afaina e ono aafia, e aafia ai i le agaga lea faavaivai, o emotional. Pei foi o le faataitaiga lea na fai atu, e te faalogo i le tala. E te faalogo i le tala mai o ma i ma sasae ma sisifo. Ua fai le tala i uiga iā oe, ua oso ai le ita, lea e tau mai ai i le ita, ua oso ai lou le fiafia. A sau foi le tala mai, ko, o, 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 o oe le e te mai, fai mai le fomai o lou maʻiaga. Amene. Ua oso ai le fefe. Amene. A o le taua lena o lo tatou talanoa ma faasoa i le upu a le Atua ma le uiga o le topic o le tatou polokalame, o le mana o le Atua. Pau lava lea o le key o mea uma ia. Pau lava lea o le tali, le mana o le Atua e mafai ona ia aveesea Pei foi o le fafine lea na moemoe atu i le falesa, na ulufale atu i le falesa, 18 tausaga o maua i le agaga vaivai. Not knowing, e le iloa le fafine, o lona aso lea. O lona aso lea la fetaiai ai ma Iesu. Sau le lotu afi taeao, sau le lotu afiafi, tauamo mai pea le kiga lea. A, tauamo mai pea le lagona fefe lea, tauamo mai pea le jealousy lea. E a lenei vaitaimi, tele o le agaga faavaivai lea i ai. I tala, si nei atamai upu na o le lua fuaiupu, ae e kiga ia. Na e iloa lea, e le o afaina le tagata lala, o lea ua afaina oe, ma lea ua e fealuai ma le agaga vaivai. O ai la e faga le mea lea? Na te faga, tusa lea ke le o, ke le o, na te fagagaina le agaga vaivai le nofo i kou, e maua le tala fai mai, o ai le mo koe, kumu lou loto i le faanoanoa. Ua vaivai lou agaga, tele, e tau maua mai le uiga o upu ia e talanoa. Tusa lea ke faaaoga e oe le upu lea o le self curse, ae faagaioi ai i tonu le agaga leaga lea. E fai lava sina ou molimau laitiiti i le mea lenei. A o faaaoga ou agaga leaga i le taimi lea i le 1990 a, 91. I le, i le, i le agaga lea o le gifo, gifo loa. I le gifo. O le kemoni lea, o le kemoni malosi lena i totonu o Savaii i Falelima. Tulou lava paia ma afioaga o lo o faapena taua. A o le agaga lea, faapena uma mai a le ulu seia oo ae i lalo vae o le, o le, o le, o le agaga leaga nei. E vaai pe ni ave o ni, pe ni ave fee, pe ni ave fee, ae maamaai uma mea uma o le tino. O mea la na lea e fetolofi i le eleele. Mea foi la na e alai na fai, leaga ua uma ona fai feagaiga ia nuu ma, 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 foi, ma, ma, le, ma lea mea sa, sa i ai. O so o se mea lava e faapena na e i ai le latou, e i ai le latou Tulafono sa, sa na, na e poga le tagata, sa na e pai ai, e sa na e faia se tala. Ia, ua la e, ua i ai tusa o tagata uma, ua i ai i lalo o latou, ua i ai i lalo le mea lea, tusa la ua i ai le feagaiga lea. Ia, le latou siga feagaiga lea, o le a le taimi e faapena ona tupu. So se mea foi e alu i ai, e vai foi le alu fofo le vai ae lulu le vai i luga palapala, pe lulu i, tusa e nofo ai i le agaga leaga lena. Pe a faapena, lea ala ai na mafua ona tupu mai le mea lea. E sau foi se tagata e faapena ona sau i lou fale ae nofo ma tap lona tino, toe pai mai le tagata ia oe. Ia, o i ina la e te iloa ua e aafia. O le uiga la o lau tala i le agaga leaga lea, o le agaga leaga lea o le nifo, e faapena uma lava lona, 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 le, e foliga. Ae leaga la e sau mai le ulu e oo i ona lima ia, e pei ni ave ni fee mea tau pea mai. E oo lava i lalo o vae, tau i lalo. A savali mai foi, e savali mai, e te tau le, e te tau le iloa atu foliga leaga e, e oo i luma o mata, e faapena ona tau pe fegauiaʻi mai. A o le alu la e alu ai le oka, e fai lava sina, e fai lava sina logologoa, e fai foi sina leaga o le agaga ioiga. Ae ke iloa oe, po o le a le malosi o le, le, le agaga leaga lea o le nifo. Ae pe ke iloa oe le faailoa atu i le taeao o le afiafi lenei. Aua o le agaga malosi lava lea na tuli i Savaii e faailoa i le taimi na latou se tagi e faailoa le tamaloa le agaga pusipusi. I le taimi foi na tulai ai tuvae ai le tamaloa i o i Samoa. O le isi lea agaga leaga malosi na tu malosi e faaleaoga le mea lea ae ke iloa oe, matua leai lava se malosi. Leaga e gaioi uma lona tino. O mea uma ia e taupe mai peni ave ni fea e taupe mai, e gaioi uma lava mea nei. Mo le fasiotino o le tagata. Ia le mafua ona tupu le mea lea na iga ai. Haleluia. Ona o le latou mea, e oo le mea e tausami ai le tagata ae tulei mai le uma, ia tasi na aafia. Ona o mea ua uma na fai feagaiga ai tagata, lea e tupu lava. Pe fia sefulu o century talu ai. A o latou lea lava e oo mai taimi nei, o la e olaola pea lena mea. So e taua tele ia tatou le mea lea. E tatau ona tatou declare-ina le mana lea o le Atua lea tatou te talanoa i ai. Lea fai mai tala i le, i le Luka 10, ma te foa e te outou le pule ma le mana. Ae fai mai tala Mareko latou, e mulimuli mai foi faailoga e te, i latou o e faatuatua, tutuli latou i le mana lea, le mana lava lea. I galuega la ia lea tatou te faasoa i ai, aua e leai se se vaaia. Ia foi la lenei taimi lea ua tatou i ai i le alofa tunoa o le Atua, ua lava ma totoe le mana lea e aumai e Lona Agaga tatou te matamata atu ai i ana galuega la e fai. A o le tau faamatala ma tau faalauiloa ma tau faapena ona talatala atu ana galuega ia e fai, galuega leaga leaga e tatau ona tatou tineia, faaleaogaina. Tatau ona taofi, tatau ona foi ina avoid le mea lea ia tatou. I le tatou talitonuga lea ua tatou talitonu ai, lea ua malamalama le talalelei a Keriso, le toe nofo amu, sa nofo amu i lena taimi. A o le taimi nei, ua lea ua toe nofo, lea ua nofo ia te oe le talalelei. Ua ia te oe la le malamalamaaga lea e mafai ai o tatou faia ai le galuega a le Atua. E tusa ma le faasinomaga le upu a le Atua ua aumai. Leaga o le galuega lea a le Alii o le lalolagi lea e fai. Galuega la e pei ona talanoa atu i le agaga lea tatou te talanoa muamua ai. Fai lava sina, fai lava sina malosi o lana gaioi, gaioi gugu. Amen. Vaai le lisi lea na lau muamua atu ai, e ala ai ona mafai ona omai ma le agaga o le ita, faataunuu mai aua o agaga uma e eseese uma lava le latou gaioiga. E omai la tama na ma o, ae nofo pea le agaga lea. E nofo pea ia te oe le agaga lea ona faigata, faigata ona e iloa. A o le mea e te faigofie ona e iloa, e te faalogo lava o e lagona le vaivai o lou tino. Seia oo lava ina e te i ua e mafatia i se ma'i e le se ma'i e tatau ona e ma'i ai, ae te i ua oo ia te oe. Mafuaaga i se a? Ua le ina ua bind faatasi le toalua lea, e faapena ona faataunuu loa le latou, le latou mise. E leai se mea na sau ai le agaga lea, sau na oi fasi faaumatia. O le taimi e toatutu faatasi ai le toalua lea i totonu, faafetai i le Atua a o lona mana e mafai ona toe aveese ai. Haleluia, faafetai i le Atua i le avanoa ae faataga e oe, faia e le Atua ona aveese le maʻiga ma mea na e tulai mai, e leai se mea e tasi e mafai ai ona toe aafia. Amene. Amen. Manatua o lea na tatou, o lea lava tatou te talanoa i le agaga nei o le agaga vaivai. E le o se upu, tauga o se upu, o le agaga o galuega a le Alii o le lalolagi. Galuega, o le agaga. O lea la e laina tatou, tatou talanoa ma, ma tau faa, ma faasoa atu, ina ia o tatou malamalama i galuega ia, e, e, e tatau ai ona tatou tou silafia ma tatou iloa, e fai ai le faiga a tatou. Aua ai ne i fa, ne i faapologa umi tatou e agaga ia. O le isi la lea agaga o lea ua tatou talanoa i le afiafi lenei, o le agaga vaivai, pei o le manatu muamua na avatu, it's all about in mental oppression. O lona uiga e mafua mai le mafaufau. Ia lea na lau atu le lisi, e i ai le doubt, o le confusion, e, e, ua le iloa pe o le a le mea e sao. Pe sao i, pe sao ua le malamalama. Lea ua tatou i ai i le vaega lona lua o le emotional, e mafua mai o ou lagona. Lagona. O ou lagona. Aua e, a faapea e lelei lava le aso ma, ma e ala mai i le taeao, e fiafia lou loto ona ua uma ona lua mafuta ma le Atua e ala i lau taimi tatalo, ia aemaise foi o le totonu o le aiga. Ae palasi mai loa sina upu foi lea. E le faapea e le pau fua. Amene. E sau lava le upu na kau i lou loto, e afaina atoa lou tagata atoa, mai lava i lou tumuai, e ofo ai i le alofi o vae, ua tele le afaina. Lea la tou te talanoa ai i mea tau o emotional, lona uiga, e tele le aafiaga o lou ika, o lou fefe, ua e matua fefe a, e te mafaufau ai te, E leaga foi mea uma. E leaga mea uma. Ua oo ai le jealousy, ua oo i ai, ua e vaai ua agaga, o lea ua bind faatasi agaga malolosi ia, spirit of fear, of jealousy, rejection, unforgiveness. Bitterness. O lea ua nofo i totonu, o ka, o ka se faavaivai ai o lou loto ma lou tagata. Ua oo ae sau ai, ua le manogi. Aisea? O le mea faigata, e le vaai, e le mafai ona vaai maka. E le vaai ai o tatou maka. Na o oe lava lea e te tauamoa le vaega lea. A ia tatou iloa, o le isi lea agaga, o galu, o mea ia tatou te talanoa i ai, o galuega, o mea o agaga leaga e le na o ni upu, ae o galuega ia, o lea e vaevae ai e le Alii o le lalolagi, ina ia aafia ai tatou, ia ma tatou oo i nisi tulaga tatou te le fia faalogo i ai. Amene. A o le Atua lava ia, o ia o le pule uma lava i le mana lea e na te mafai ai ona aveese mai totonu iā tatou. Aleluia. Aleluia. Aua le mafuaaga foi na pei ona talanoa le Tusi a Mataio, Mataio le mataupu 12. Amen. Fai mai lana faamatalaga na i ina, a alu i fafo le agaga malosi. Fai mai, e le faapea e alu filemu. Fai mai, a alu i fafo le agaga lea sa i totonu ia te oe, ona alu lea fealuai. Le gata na fealuai, toe sau toe asi mai, toe tilotilo mai foi, o lea lava e maua le avanoa. Ona alu lea i o ua le sau aga ia, lea le mafua e faalogo le lisi lea sau. Alu loa kalai atu i o le agaga o le ika, alu kalai atu i o le loto le faamagalo, alu kalai atu i o le loto leaga, ua alu kaukau atu i o le, i le loto a, i le, i le, i le tagata faamaualuga, i le agaga faamaualuga. Ia na sau lea o ia, ae tatala, o la e matala faitoa, ia ua ulufale mai loa. Fai mai loa ma le tala e Tusi Paia, ona sili ai lea ona leaga, le, le, le ona luga ai loa le muamua. Pei la le uiga o le tatou tala, a, pei la le uiga o le mea lea e tau fai, ia, se. Le faitau atu la le fuaiupu lena. Pe a alu i fafo le tagata leaga, le agaga leaga, ona fealuai ai lea o ia i nuu laumate, ua saili se malologa ae le maua. Ona faapea ane ai lea o ia, Ou te foi atu i lou fale na ou sau ai, ua alu i ai, ona iloa ai lea ua tufua, ua uma foi ona tafitafi ma teuteu. Ona alu ai lea o ia, ona aumai ai se agaga e toafitu, e sili lo latou leaga. Ona latou ulufale atu ai lea, ua nonofo ai. Ona sili ai lea o le leaga o le iuga o lea tagata i lona amataga. Faaumiumi lava le mea nei, seia maua se taimi o le isi vaega lea standby. Tele lau standby. Tele lau standby la standby mai. Ae faaumiumi lava e le alii lea le galuega se i taumafai ia tele se, se avanoa e omai ai le au standby ia. E latou te faasoesa i totonu ia te oe. O le mea leaga lea e talanoa atu i le po ua ou faaaoga le upu lea, faafanau e le agaga leaga le isi galuega i totonu e faatupu ai lou mai. Amen. O le faiga o le galuega ino, o le faiga o latou galuega ia mafai ona maua ai le tagata le mai lea, ma faataunuu le, le vision lea, sau e gaoi fasi faaumatia. Ma o le purpose foi lea Satani i le lalolagi i le taimi nei, mai lava le mea na teena mai oi na, na tete'e i le Atua, o lona lea galuega fai o lo o fai i le taimi nei. Haleluia. O lona gaioiga malosi lea lea e tutupu mai i le taimi nei, lea taumafai e faamatala ma faalauiloa i le pokalame o le mana o le Atua e mafai ai mea uma nei. Ona o ana galuega nei, o le tele o le mea e le mafai. A o le mea la e sili ona leaga, a oo le taimi e tupu tele ai, na e tago lea, tulou, tusa tele o faasoa, lea fai mai tala le aposetolo, ia sau mai totonu ia te oe se upu lelei e ati ae ai le faalogo. Ae a oo ina malosi le gaioiga o le agaga leaga lea i totonu ia te oe, ma tupu malosi lana gaioiga, tusa e leai se upu lelei, ae ua e faasoa i ai le isi galuega leaga lea i le isi tagata po o lau fanau foi po o a. Na mafua ai lea ona ona tele ai lea ia le leaga, aisea? Leaga lea la aumai ai totonu ma le isi au standby ia i tua. Amene. Ua e vaai, ua e vaai i le uiga leaga ia le faailoa mai e le upu a le Atua. O le fesili, o, o, o ai tagata e talu ai? O, o tagata soifua, o tagata ua faapena, oe ma au. Ae omai ai taumafai e faataunuu. O le purpose atoa o Satani e fasioti, faaleaga le mea na faia e le Atua. Tatou na. Aisea? Leaga o lona manaoga ia tele ni tagata e alu mai ia, ua agai loa le iuga o ia e faa, e taunu, o lana taunuuga o Seoli. Ae o lona galuega lena o lo o fai i le taimi nei e afua ai ona tele, a o le galuega, a o lea tau faamatala, tau faapena ona auiliili atu latou mea taitasi ia e fai. Lea foi ua faamatala atu lenei po le uiga o lea agaga. Haleluia. Pe faama, pe, pe, e ma, pe e faigofie i lau vaai ua pe vaivai, ae leai, e malosi lana, lana, lana galue. O le umi faaumiumi na nofo i totonu ia te oe, o le tele foi lea o lou tigaina. Tele foi le, ae a oo le taimi e sau ai, fai mai le tala Tusi Paia, a oo na alu ese i fafo ua teuteu ma tafitafi, e foi mai e seu kai sau i, sau ua leai se avanoa, aisea, ua punitia, ua i ai le tagata ua tu i le va o ai, Keriso. Ua faatumuina e le agaga le tagata lea, ua i ai le malosiaga i le agaga paia i totonu ia te ia, e ala ai ona poloka le toe foi mai totonu. Amen. Ae a sau a la e gaogao, ia nga la, o le iuga lea o i ai, o mai loa ma le au standby lea i fafo. Ioe. O mai loa ma tama na, faaopoopo loa fai mai loa ma le tala e Tusi Paia, ona sili lea o lo latou leaga i le muamua nai lo, i le lona lua nai lo le muamua. Aisea? Leaga lea talanoa, pei ona ou fai atu, e, e, e mafai e agaga leaga ona latou omai e bind faatasi pe omai galulue faatasi. ina ia faataunuu le latou mission lea e fai. E le gata ia tusa e omai faatasi uma ina ia faataunuu le vision lea ua latou galulue ai, o le fasiotino o le tagata, o le faamoemoeaga. Faaleaga le tagata, o le pe, pe ke le, pe ke le oki ae taufaia ia tele ni galuega leaga e faatosina ai oe, ia avea oe ma tagata e leaga le vaai a le Atua. I le a, i le galuega leaga lea na te faia. Ina ia aveesea mai tatou mai le faamanuiaga ua uma na faataunuu e maliu ai Iesu ma toe tu, e faailoa ia te oe, o le manuia na e le mafai se isi na aveesea. Ae lea mo, lea galue, lea le mafai galue mai ai. Lea le galue mai ai lo i le i le faamoemoe la o le, o le, o le tatou mafutaga ma le tatou polokalame, o le naunau ina ia aveesea le mana lea lea tatou te faasoa i ai. Pe a ona fai mai Iesu mataupu e Luka, tusi a Luka mataupu 10 mai, te foe atu ia te outou le pule ma le mana. O lona faalavelave, ua iloa uma e tatou e i ai le, le, le pule. Ah. Le foi ua ia te oe le mana o le Agaga Paia. Pei lava tatou foi le pei o le pasuka e le ke moa ke pau lava le mea lea totoe toe le oomi pa le aoga atoa le taavale lea. Ah. A o lona faalavelave, vaai mai ki Apolo, o lea ke tu ma le pasuka e faga ai ah. Ai pa, ai paanga le, le ki Apolo pasuka ngai, paanga le iloa se mea. A o lona faalavelave, lea ke fealuai le iloa pe faafefea faaaoga. Ia ala ai ka moko ma ka velo tatou ma faapena ona soona fai tatou, aisea? Leaga lea ua iloa tatou faaaoga le pule, le mana lea ua aumai. Fai mai Iesu, fua atu ia te outou le pule ma le mana. E tou te soli ai gata lava, leai e le solia ai se isi. Pau lava le mea la e faataga ai tatou e soli, o ai? Satani ma ona ma ana galuega. E foai mai ia te oe. Faigofie na e tu ai i luga le faaelo lima i le suafa o Iesu Keriso. Te faatonua oe le agaga vaivai e sa oe i totonu o lau fanau. I le po lenei, ou te faatonuina oe i le mana lea le suafa o Iesu Keriso. E leai sau feau e te tautala i totonu o lou fale. Vaai le manaia. E te tautala i le a? Le boldness, le toa, le faauuga, le pule lena. E te faaaogaina ai le gaioiga lea. E te vaai atu i lau fanau pei ua amata ona pei e ese le mea la e i ai. Aumai i totonu o le fale faasaofai. Haleluia, i le suafa o Iesu Keriso e faaee ou lima. Tama i le suafa o Iesu Keriso, e faatonua le mafaufau lea. Aemaise seia oo i totonu o lona loto. Aua ne i faatagā le vaivai lea, na te suia le, le, foi, le system o, le, o lou atalii. O le, o le, o le totonu o le fale lenei ua uma ona faatulaga. I ai le Atua i le fale lenei, e sa oe. E kaumau ma Samoa i le, fa, le faigofie, o le simple ia. Aisea, leaga lea ua uma ona faataoto tatou i le upu a le Atua. Tatou te faapena ona sei mai fafo ma faatonu ina ia alu ese atu ma le tatou fanau. Faatonu le suafa o Iesu, aveese mai luga o tatou galuega. Faatonu le suafa o Iesu, ke nofo lava oe sii lou lima, tama e faaee ou lima lou tino i lenei aso, ae ou te le i moe, ke tautala i lou tino e malosi, e le aafia se mai, e le aafia se manua, e leai se vaivai e nofo i totonu. Faapena faafelesi lou mafaufau, vaai le faigofie. E ke talanoa i ai, na e moe filemu la ia, e toe ala ae le malosi, e ke alu e fai mea uma, la e te alu fiafia. O le isi lea mafuaaga lea na e alu ai foi ke faanoanoa. O le taeao fou manaia faalogo, ae savali mai, e pei o la e matuai, ua leai se lalolagi i lou, i lou faanoanoa. Ke alu ua misa, ke alu se tamaloa se pupula mai ou maka tulou. E pupula mai ae ke le alu e fai mai se a se a. Ke ae le iloa se tamaloa po o le a le mafuaaga. Ua faakopekope atu ai ma se tamaloa i le tele o mea nei. Ae le iloa, ua le mafua mai ia oe. Amen. Tele o le mea lea e nofo i. Tele. Ua faalavelave ai lava. Ioe. Amen. Mea la lea moomia e tatou le mea lea, o tatou valaau i, ae le i moe i lenei po, pe ke le i sa e pisi i lenei aso, ea e taua lou sau e nofo i lalo, tootuli ma valaau tama lau sa ke malolo. I mea uma o lenei aso i lou mafaufau totonu o lou, ou te tatalo e faamamaina, aua ne i faatagaina lou tino, ou te moe ma se mea vaivai i le aso lenei. Ou te moe saoloto i lou mafaufau e tuu atu ia te oe. Faafelesi mai e lou mana lou mafaufau, e oo lava i ivi i lou tino. Amen. Amen. Talo e faapena na aveese se mea na ou tiga i lenei aso. Ou te moe ma lou moe, moe fiafia, aua e fai. E ke taoto ala i lalo. Haleluia. E leai ma se vaega ma se avanoa galuega leaga nei e afe mai e faalavelave i lau moe. E foi ngai faalogo i le lisi le gava. O mo le tagata e kumu i le mafaufau me faapea e. O kiki ao o faapena ona feliuliuai. Tuu ai faapea le ulu, pogi ai faapea le ulu. Ua oo gafa o, tuu i lalo le ulu. Ua faasaga i luga, moʻiga atu pe, pe mamaai ia maka, pe, pe e ese le, le taoto lea e taoto ai. A faatafa atu pe ala e taoto luga timfali. A fao atu pe ala e fusi pe ala, tulou. Le a le uiga o le tala le o le tagata matuai, e le o, e le o mafai. Le talanoa i se faaitiitiga, o le faaitiiti mai o tulaga o mea o lo o aafia ai tatou. Falemai, ua matua tutumu lava falemai i le taimi lenei. Leai ni moega. Ua leai foi ni amataga leai ni vailaau. Aisea? Tupu tele le mea lea. Ae vaai o le simple polokalame ma le finagalo alofa o le Atua e faapena ona faataunuu ia te oe. E le tau totogia se tupe kiko e alu e vaai se isi e sau e tatalo ia te oe i lou faatuatua ma lou talitonuga ke valaau Iesu ou te le i moe. O faapena ona e faia sou taotoga faaleagaga. Iesu e e aveese i lou mafaufau, ma e lou ulu seia oo i alofi ou vae, ina ia e aveesea se manua o lou tino o i ai. O lou ma'i foi sa ou lagonaina i le aso lenei, ou te le faatagā ou te moe ma simple ia. Aisea? Tuu ia tatou. Faigofie tele. Ae ona o le faigata ona i ai lagona ma manatu o tagata lea e oo ai tatou talanoa, o isi mea faapena ona tupu mai lou mafaufau. Sauga ma faapea e leai. E le mafai lava. Seiloga ou te vaai i le tagata lea ou te le fiafia i ai. Ia. Ia ona faatoa ou iloa lea ua a. Seiloga ou te pai i le tagata le la. Haleluia. Seiloga la e tuu ifo oe i le 6 futu na e te faatali lava se i e pai. Pe te faatali se i oo mai le valaau o le Atua, te faatali lava se i e pai. Haleluia. Praise God. Ke loa oe, o tagata Samoa. Sole, o isi tagata ua maliliu a le mea nei. Amen. O isi tagata ua faaletonu ai i le mea nei o le agaga vaivai lea. Maise ngai o tatou tuaa ma latou foi, mea nei o, o va totonu o aiga, va totonu o fanua, ah. Mea o nofo ai, faapena na oo ai se lagona vaivai i lena tagata, nai na tuaa ma nai na matua, tupu mai ai lena lagona. A o ni mea foi na fai, e aumai totonu o le mafaufau faapena. Mafuaaga lena e ala ai ona mafua, pei ona ou fai atu, lea ala ai ona mafua ona maua le avanoa o le agaga lea, e faasaoloto ai lana gaioiga. Ua oo le taimi e tatau ona e tago i sii i luga o lou lima ma e faapea atu i lou maulu, lou mafaufau lea, tapuni nei loa. Tapuni. E sa foi oe na e toe tautala mai. Le a le uiga o le tala? Ua e faamukaina. Faasaga le loto, saga e tautala. O oe ke faalogo i le Atua. Vaai. Oe foi le agaga leaga lea ke fealuai ma e faasoesa so faalogo mai. E sa lou gutu na e toe pisa i totonu i le mea lea. E sa foi lou fanua na e toe tu mai ai. E sa totonu o lou fale lau fanau o ke tautala i le pule ma le mana e sa oe. Ae le faigofie. Faigofie kilivaga aisa le ia te oe. Le mana lea e faaautu ai le tautalaga i le mataupu lenei, nei polokalame, e faailoa ai, e leai se mana o agaga leaga e mafai ona taofia. A oo i le taimi e te tautala i le suafa o Iesu, matua faalologo. Leaga foi e le faalogo, pei ona ou fai atu, i le taimi a ou tu mai o, Aleluia, le alu galu ai matua leai se mea e faapena ona taofia. A manao e o atu i o, o, a manao e omai, omai, a manao e faapena ona o atu i, o, e leai se mea. A o le aso lea na matou o ai, taimi muamua foi lea na ou faalogo, na omai e ia matou matou te o e osofai le mea lea. O i ina la na ou iloa ai, le uluai aso lea ma le uluai taimi lea, o se mea faapea i lou taimi na ou i ai, na ou vaai i se malosi ese mai ma le mea lenei. Na ou iloa ma ou mautinoa i lea taimi, lou lagona sa i ai, e leai se isi i malosi tusa ma le mea ua ou maua. Ae matou atu loa i, o i ina na ou iloa ai, ue, e i se mea ua tupu. Ina ua omai kuku ma taofi le matou savaliga, osofaiga, ae se i fai mai se i toe pokalame le osofaiga i, aisea? Ae tilotilo atu i o i le mea lea e fai, e fai sina vavamamao o le mea lea matou te talanoa ai, ma le mea la e fai ai le pokalame. Ae tilotilo atu, ae, e tau le iloa atu le fale lea. Faapea au ai o tagata o le pokalame po o tagata la e matamata, ae leai o agelu le, le laina i fafo. Ua vaai i ai? Le mano o agelu e le laina i fafo. Haleluia, ke loa o le ministry nga agelu la e fai. Ae le mafai foi ona aumai agelu pe a leai manao i ai. A o lou valaau i ai, e faapena ona auina mai le mea na ou vaai ai o, ke loa oe, Fai o le siomia e agelu o le fale atoa ma mea totino o tagata le i fafo, o taavale ma mea o latou fale, e leai se tasi na faapena na oo i ai. Amen. Mea na ala ai ona fai atu lau tala i ai, ona o le tele, vaai o le matautia, na ou iloa ai, e matautia le mana o le Atua lea, toatasi. Mai ia le vavau e oo le faavavau, mai ia anamua e oo mai le taimi nei, e la i ai ia te ia le mana lea, lea i luga o lana fanau. Amen. A o lona faalavelave, o le tele o le taimi, e te mai loa, e le aapa loa ma le valaau i le mana lea, a ua e valaau loa i fea? Ua e valaau loa i fomai. Ua e valaau loa i fua Samoa, e se i omai outou na e i ai mana. Aleluia. Se i lulu mai. E uma i fuga, ua ese ua faapena, o oe sa e talavou ae foi mai ua ese foliga ua amata ona loomatua. Ua vaai le mea lea e fai. A o fea mea e mafua mai ai? O lea e mafua mai totonu o le mea lea. Pei o isi mea ia o lo o faapena ona tatou talanoa i lenei po. O le isi lea faafitauli e ono tupu mai ai, o lea ua faamatalatala atu le tele o vaega e aafia ai tatou i le agaga lea o le agaga vaivai. Amen. Ae o le tatou talanoa lava ma faaauau le tatou polokalame ina ia e silafia ma ou iloa ma tatou iloa o le a le faiga e fai ai. Amene. Pei o lea na faamatala atu e ia, o oe lava, o oe lava le ki o mea uma. Leaga e i ai le leo o le tino lenei, e i ai le leo o lou tino. But you got the power, you got the mana. O oe la e i ai le ki o mea uma lena. Praise God. Pei la o le ala lena e ala ai ona tau faamatala, ma o le isi la lea vaega e mafua ai, ma le faafitauli e ala ai ona tupu le mea lena, e mafua mai, e le mafai na e overcome ina le agasala la ia te oe. Amen. Including sinful habits. O se mea ua e masani ai, o le agasala o la lava e te iloa e oe le mea la e fai, ma lau mea o la e faifai pea, o la e te nofo lava ma gaga i totonu. O lona faalavelave lena. O le faafitauli lena. E pau lava lena le mea alaiga le mafua ai ona maua le avanoa agaga leaga ia tatou. Ona o le a? Ona o se agasala lilo lea tou te gagaina. O se mea lea e te olaina. E te fia saoloto, ae te musu e faamamulu ese le mea lea. E te fia ola foi, ae le mafai ona e tuuesea le mea lea. E te manao e aveese le mea lea, ae te manao e teupea le mea lea, lea te, aleluia. Ae o le upu ia a le Atua, e leai se mea eleelea e nofo i totonu o le malumalu leaga o tatou ua uma ona faatauina. Ua uma ona faamamaina, ua uma ona teuteuina mo ai, mo ia ma lona finagalo ina ia manuia ai. Faalogo foi lea i le talaga lea Iakopo a. Iakopo mataupu e 3 fuaiupu 16. Iakopo mataupu e 3 fuaiupu 16. O lo iga, o le isi lea mea o lo o faapena ona faamanatu le Afioga a le Atua e faailoa atili pea. Ona o le mea lea e sau mai totonu. Amen. O le mea lea e sau mai totonu. E tatau la ia tatou ona matuai soki lelei le mea lea, ina ia faatulaga lelei totonu o tatou loto ia settle mea uma i lalo i le pule aoao o le tatou Alii. Amene. Aua o le mea e i ai le mataua ma le misa, o i ai le fevaua'i ma mea leaga uma. Vaavaai, o le mea e i ai le taua ma le misa, ma mea felaua'i o mea leaga uma na. Ah. Mea leaga le o fea mea i ai? Mai maua pe pe mafai ona avatu lea faaputuputu mai container, leai. O la e faaputuputu i totonu o tatou tagata. Ona leaga lena le mea lea. Ana se mea foi lea ke alu atu e faamafai ona faaputuputu i o i container ia ma teu ai, o se mea manaia tele la lena. E te alu e ave ai, o uiga o la, o le a matua pisi ia kamupani ia le lauga o mea ia e ave takia. A o lona faalavelave, e le mafai ona aveesea e se tagata o oe lava la e fua agai ai. Afai la o le ituaiga mea lea e tumu pea tatou i lea lagona pei ona talanoa le Tusi a Iakopo, o le tasi lena faigata tele o le galuega. Tasi lena aafiaga tele. Amen. O le isi lena vaega e matuai aafia ai tele ma, ma kone, ma toe pipii atu ai loa le, le agaga lea o le bondage. Yeah, Ua yeah. mamafa. Yeah. E le gata ua vaivai lou tino. Sau ai loa ma le tama na i luma. Mamafa mai loa i luga o Lea tonu aga ia i le fafine. Le gata o le agaga o le vaivai, a ua i ai ma le avega, ma le avega mamafa lena. Ona o le fafine na feagai ma le faafitauli i totonu o le aiga. Te iloa oe le mea na lea e talanoa ai Tusi a Levekito ma Tusi a Deuteronome, na tiga ai le Atua iā Isaraelu, ona ua na ua latou faataua tagata, fai mai ua latou faataua tagata matitiva, ma ua latou faataua tagata lima vaivai i seevae ma ario, ae ave fai ma faapologa. Tasi ngā mea na agasala ai ma tupu ai le toasa o le Atua iā Isaraelu i le latou amio na sa fai. Na sasa ai e le Atua tagata. O isi ia mea e faapena ona tupu ai ia afaina, o ni mea na tuu i luga ia te oe. Lea ua feoti tuaa po o mea na tutupu mai, ae pei ona ou fai atu, e le faavavau na finau le agaga o le Atua ma na mea. O lou faamaualalo ma tatalo lou loto i le Atua, sau lava le Atua e aveese mai luga ia te oe. Faasaoloto oe ma faapena ona tuu oe i saolotoga atoatoa e ala i ia mea e aveese mai. Aveese mai le leaga o isi ngā mea matuai mamafa. Amene. Vaai mo se tagata e alu i faigaluega ae amo le atu faafafa. Ah. E oso luga o le pasi e amo lava le atu faafafa. Amen. Amen. Le le uiga o le kau, se, kau, kau, kau faamatala se ata o le avega lea ave. Amen. Le au saofai i luga o le pasi e tatau aveese le ato e faamama le papakua ia, ae le mafai. Ae faapena uma se ata manino o la ua e totonu le mea e te saoloto ai, a o la e lava e amo le avega lea, le mamafa lava. Aisea? Leaga le i aveesea, le i remove ina le mea lea, e le i faasaolotoa mai le mea nei. O ai le faataugaina? Le faataugaina leaga mea nei. Amen. Praise the Lord. O nisi na vaega e pei ona ona tatou talanoa ai pea i le afiafi lenei, ona avea lea ma mea e fai ma avega le pipii atu ai loa ma le spirit of bondage. Ah, pei o le faamatala atu le feau, o le avega mamafa, e le gata ua vaivai lou tino, ua vaivai, excuse, ua vaivai lou loto, ua faavaivaia le tagata lea i totonu, ae faafafa mai ai ma le avega mamafa. Yeah, yeah. Ua leai se... Ua tapuku, ua combine faatasi la agaga ia. Lea la ua oo mai loa pei uma e foliga tusa lelei ma le, ma le agaga lea na fealuai ma le fafine lea. Ua le mafai e le tino ona tauamo, tauave le mamafa o le avega ma le vaivai o le tino. Lea la e leai na tupu mai, fai mai ua faaloulou. O le a le mea leai na faaloulou? Ona o le avega. O le avega. Ae vaai le tagata amoamo i aso ia, ae mamafa le avega, e te faalogo, e te tilotilo atu lava i le tulaga e oo ai. E faapea foi se taavale ae mamafa le, le uka la e ave, e te vaai atu ua loo i lalo. E tutusa lelei ma le mea lea e fai mai. Te iloa oe, ou te mafaufau i le tele o nai tatou tuaa ua maliliu, maliliu, maliliu tiga, tele o mea mamafa. O nisi ua o o le gagana mai ai. A o latou loto e le o maua se toomaga lelei. A o latou mafaufau e le o maua se filemu. E faapena ona taumafai e, e faalalanu le vaega lea ina ia tele se tatou malamalamaaga i ai, ia faigofie ai foi ia te oe, faigofie ia te au, ona taumafai e avoid le tiga ma le tele o ma'i ia ua faapena ona aafia ai tele o tagata, ma avatu i le falemai ma tatui ifo, tatui ane, tatui ifo. Amen. Na togafiti lava ia fomai i lona ia atamai la i ai, a o le mafuaaga atoa, o lea e mafua atu i i ona ua le faia se faiga. Ina ua e le tuua se avanoa se i mapu le, le tino ma kilia mai totonu, ia maua pea le sootaga fiafia lea ia te oe ma le Agaga o le Atua i aso uma. Na mafua ai la ona tutupu mai faalavelave nei ma oo ina faapena ona faafuasei ma e alu faanoanoa ai. Aisea? Leaga lea e le o mafai lava. Le mafai. Ia, se i aumai. O lo o i ai le tatou manaoga tatalo lea o lo o aumai e le uso ia Ofu Sisina, Aperahamo, faamolemole pe mafai ona tatalo mai mo se faamalologa i le tama ia Ualesi o lo o faataotolia i le maota gasegase i Motootua. Okay. O Ualesi o le tuaa o le uso ia Debra Ualesi. Amen. O le suafa lena o se Tama. Le isi. Tama, pei ona matou talanoa i lau upu le po lenei, na e faia i luga o le fafine lea lo matou Tama. A o matou nonofo i Niu Sila i le tae i le afiafi lenei, ma sii ae o matou lima leaga o oe le Atua o lo o i ai le alii e i lalo o le lalolagi atoa lau vaaiga. A o taoto ualesi i falemai i le po lenei, matou tatalo i le pule ma le mana i le suafa lea o matou faalauiloa, ma matou faatonua le mai lea mai lona ulu seia oo e alofi ona vae. Matou tatalo ina ia talepe mai le ngā mai mai luga o lona tino. Matou tatalo ia faapena na release le agaga o le ola i le suafa Iesu Keriso, matou te faatonua ai le agaga mai lo matou Atua mai a le ulu o o ae o le tino atoa seia oo e alofi ona vae. I le mana le suafa Iesu Keriso, ia faamalōlō lona tino i le po lenei. I lou lava mana lea matou te declare ina le po lenei ana lau upu lo matou Tama fai mai, e le foi fua se tasi ia te oe. O le suafa le fai mai e malōlō ai, o ou faalavalava na e punitia ai le punatoto o le fafine o 10 tausaga le alii, o faapena na feagai ma le mai. A o le fafine lea 18 tausaga, Iesu e le faigata ia te oe, ualesi i le po lenei i Samoa. A o iai o ia i le falemai, matou te tautala i le pule ma le mana le suafa o lo matou alii, ia malōlō o ia i ou aao alofa. Ia mapu le tino o lenei tama i ou aao alofa. I le po nei ia matua sa aveesea ma soloia esea, matua momotu ese sootaga o le mai lo matou Atua, mai o le loto, mai o le tino, mai o le fatu, o le system atoa, o lona totoga aemaise o lona ulu, matou tatalo lo matou alii, o a ni mea mamafa pei ona matou talanoa le po nei, ia remove ese le agaga o le mamafa lea, the spirit of bondage lo matou Atua, le agaga vaivai lo matou alii, I rebuke the spirit of Jesus name. Faapena na faatonu le suafa o Iesu Keriso, ia faapena na faaleaogaina, ia faapena na aveeseina, ia momotu eseina i le po lenei. I lou mana lo matou Atua. Father, we give you all the praise and honor. Thank you for it. Thank you, Lord Jesus, for your healing. Faafetai Iesu i lou mana faamalōlō. Faapena na i luga ia, lo i luga ia ualesi, ua faia e lau afio, e tusa ma lau upu lenei po. Faamanuia le Atua ualesi. Faamanuia le Atua le tatou aiga pei ona valaau mai i lenei afiafi e i ai i luga i talitonu o tatou loto au faia le Atua le tatalo mo se mai la manatua atu foi Tama, matou tatalo faafetai aua o lona mana ua malōlō ai. Amen. Hallelujah. Praise God. Tasi la ngā mea pei o le mea la lea lea tatou te talanoa ai pea ma faamalamalama pei ona i ai le tatou polokalame lenei afiafi. Ina ia faataunuu e tatou ia le faamoemoe pei ona i ai, auā le tatou talitonuga. E leai se mea e tasi. Amen. O le le isi lea vaega e mafua ai, indwelling of an unclean spirit. Ia lea e maua i le tusi a Mareko lona mataupu e lima. E tatou o ai ai. Tatou faitau atu ai e tusi a Mareko. O le faafetai i le Atua, e le o gatia, leaga lea tusi i lana upu, faamau i luga o lana upu. O mea e mafai ona tatou faia i ai le galuega pei o le tatalo le gafai lenei po. Amen. Ua maliu atu ia nei le vaa, ona fetaiai loa lea ma ia o tagata mai tugamau, ua ia te ia le agaga leaga. Amen. Mea lea tau o le unclean spirit, o le tagata e nofo tugamau. O le tagata lea e nofo i le fale. O le tagata e ave, e ave agaga leaga faanofo i luga, mea na e leaga faaigoa le unclean spirit. Amen. Leaga e ave agaga leaga faanofo i Tele o oe tama nei, e elo o latou tino, tulou le gagana ua ou faaaoga atua. E ala aga leaga faaaoga faapena le upu lea e faave i ai. Leaga e leaga le manogi. E ala leaga o faanofo i tugamau. Leaga o le manogi ngā o le aualii ia, lea e tuu i luga o le tagata lea. Lea leaga fiafia e ave i tugamau. E alu e nofo i le tugamau. Lea leaga e faatonu, e faalogo le tala i le Tusi Paia. Mai na laku Iesu ae oso mai. Tama la lea, aua ne i o tatou faatamala ai i le faiga. Amen. E le, e le, e le taalo foi i ai se kerisiano foi lea i le taimi, ituaiga kerisiano foi lea e le tafao. Leai e tele, tama ia e le tele ula ai. Ae ne i te i ua aafia ma le toe mea lea na tupu i le fanau a Seve. Ai ngā mataupu e vatusa galuega. O le galuega la e fai e Paula ma Sila faapena na faamalolo tagata, ae foi ma laua toe fai. Amen. E aumai i le suafa lea e lauga ai Paulo, fai mai e tala i le Tusi Paia. Mai loa ma le tala a le tagata lea, fai mai, ou te iloa le suafa lea. A o oe, ou te le iloa, tu ae loa i luga fai loa. O le mea la lea e talanoa ai lau faamatalaga, o le agaga lea, e fai lava sina leaga o mea na te faia. E fai sina ogaoga o mea na te faia. E le, o mea uma e tau ai ngā ala, gaifi, po o le a lava le mea e tatui, e sau lava tatui le tagata. Leaga o le agaga leaga, o tau maua mai, le agaga leaga, o le leaga lea e talanoa mai, e leaga ana mea e fai. E leaga mea na te faia. E oo le tagata e nofo i le pogisa, there's the same spirit na e nofo i kona ngā, ngā e gaioi mai i le tagata e le manao e ola le malamalama, e le manao se malamalama i le mea e nofo ai. E manao e pogisa mea uma e nofo ai. Ae a kofo tagata e kou, teʻi a le nuki o le ipu. O le mea na te tau atu ai e faaaoga, aisea, leaga o le agaga leaga. O le, o le isi lea vaega e pei ona i ai le tatou polokalame mai, demonic possession can be recognized by the following signs. Yeah, yeah. O isi ia mea ke iloa ai faailoga ai, ke iloa ai o agaga leaga, pela le mea lea, indwelling, e le nofo i se, ae nofo i le tuugamau. Yeah. Amen. Fai mai la ia, this is demonstrated by a basic moral uncleanness. It might include a desire to go without clothing. E alu e leai ni lavalava. Le alu leai ni lavalava. O faailoga nga, o signs nga, kau ke iloa ai, o le agaga leaga lea control ina. E tau maua mai. Faitau atu le fuaiupu lea ina ia malamalama ai. Yeah, okay. Sa mau o ia i tuugamau, e le mafai foi se tasi ona nonotia o ia i maea uma ua mea lava. Auā ua atulasi ona nonotia o ia i mea e faamau ai vae atoa ma maea o mea, a ua motumotusia e ia o maea o mea. Ua tuipalaina foi mea e faamau ai vae, e leai foi se na ia mafai ona faalata ia te ia. Sa i ai pea lava o ia i tuugamau ma mauga i le pō ma le ao, sa alaga ma selei o ia ia te ia i maa. Ae fai mai le Luka e 8, o lona fuaiupu 27, Ua maliu ae ia Iuta, ona fetaiaʻi lea mai o le tasi tagata mai le aai, ua leva ona ia te ia o temoni, ua le ofu o ia, ua le nofo foi i se fale, ae nofo i tuugamau. Ua faaukala ia. E aga mea e ese le le mafaufau. E aga foi le galuega e ese le le mafaufau. Praise God. Samoa e ma le atunuu pele aemaise tatou le aiga o le Atua i le po lenei. A tutupu ni vaaiga faapena i tagata, aua ke ika i le tagata, e alofa i le tagata lea. Fai loa le faiga. Tatau ona fai le faiga. O le tagata ua le manao e pipii le lavalava i le tino. O le tagata e faapena nofo ma selei. Ua lava e simple se ia ke faamalau atu. Ua lava vaaiga ia e faatau laulau atu. E te iloa gofie ai, e le o se uiga o se tagata lelei. O le uiga o le agaga leaga lea ua nofo i totonu. Pei ona ou fai atu, e le mafai ona faatalale ai tatou le aufaigaluega i ituaiga tagata faapea. O tagata nei e le tatau ona matua mautinoa e tatou ina ia, ina ia well prepare tatou i le taimi e taiai ai ma tama nei. Haleluia. Pei ona ou fai atu, matuai fefe atu tiapolo ia, sa, i, ia Iesu pe a taimi e alu atu ai. Haleluia. E iloa lelei e agaga leaga ma temoni o ea Satani na te malamalama lelei ia Iesu. Ae a tatou atu la lea tatou a faapea o le leipa o le kerisiano le te alu ma oe ae leai Iesu. So mai le o so e tea mai le sami e tatau ona tu ai aua e lo'u tiga avatu ua loloto le mea ua le mafai ona aua e alu aisea palaai ese le mea faaeliga mai gana oe ke le toe foi ke le toe oo ai. Aua ne e le e le ula ai nisi i nei mea tatou te talanoa ai. Ae pau lava le mea pei ona ou fai atu, pe te savalivali na o lou lima ma le ma lau Tusi Paia e faapena ona e tau atu ai, e tasi lava le upu e te tautala i le Suafa o Iesu Keriso, e sa oe na e mavava i luga, e sa oe na e toe tu mai luga. Ou te faatonua oe i le aso lenei. O le a le mea lea e tautala ai? O le a le mea lea e tau avatu? E te tautala i le pule mai le Atua. E le o le malosi o lou leo e faamoemoe i ai. E le o le tonu o lou leo lea e talanoa i ai. Leai, e te talanoa o lea ua ia te oe. E mautinoa i lou loto o lea e te lua o ma le Alii. Po o le a la ituaiga vaaiga, po o le a le ituaiga gaioiga, po o le a le ituaiga mea lea e te matamata atu i ai, i nai mea ia e fai mai, e tasi lava le upu e te tautala ai, fai mai tala e le Tusi Paia mai, na faalologo lava agaga leaga i le taimi na fai atu ai Iesu. Na oo foi i le taimi na faaaoga ai ina ua sau Peteru, e le i ai lava se mea na suia. Mea lava le mana lava lea na i ai na i le Alii na vaai ai, lea lava na toe faaauau ai le au aposetolo. Lea foi la ua carry e tatou, ina o le tatou talitonuga lea tatou te mafaia ai le mea lena. Lea tatou te mafai faauka oe i le mea lea e fai agaga lea. Ae fai mai e le o tupu mea ia, a faapea ia lau talitonuga le o tupu, le tau atu ia te oe. Ua tele mea o tutupu. Amen. Ma ke molimau foi ma ua e tele o galuega ma te oe. E le, o vaaiga ia e vaai ai. O isi taimi e o atu fakamoae e fai taamilosaga i totonu o le fale, tamoe telefua i totonu o le fale. Tamoe le lavalava. A o lea foi e talanoa le Tusi Paia. Na faaagi le lavalava ai ia e whanau, e agaga leaga le whanau a Seve e latou ia. Aisea? Leaga uiga o agaga leaga ia e fai. Na o le e kofo i totonu o le fale le suafa o Iesu, saofai mai lalo. E sa oe e koe tautala i luga. Sa oe e koe ngai ai, ma se e pupuni, e fufi ai le tama lea. E faalologo, o le mea lea e tautuli atu, e faalologo latou i le taimi e te tautala ai, aisea? E faapena ona e talitonu i le pule ma le mana lea. E te talitonu e te mafaia, e, e faalologo latou ona o lea e te talanoa i le mana lea. Haleluia, pei ona ou fai atu, e le o le malosi o tatou leo, e le o le, e le o le maualuga tatou te o ma tatou, ae iloa mai o, ona o Iesu lea i totonu ia te oe ma le pule ma le mana lea ma lea e te tautala ai, e faapena ona faalologo ai. Po o le a le ituaiga malosi lea fai mai ua le mafai ona taofi, tala i le Tusi Paia e oo ai mai ua motumotu. Tagofi ma selei solo. Tele o ai tele o mai ia ma na maua foi maua ia, ma matamata ia. Oka oka. E susue ae le moega le mea e moe ai le isi mai e nofo, e nofo ai kamaʻinefi e faapena, e leai se isi e alu ai. Ua vaai i mea e fai. Kakala, kakala, kakala mai. I le suafa o Iesu Keriso ou te faatonuina oe. Le agaga o le oti lea e te taumafai e fai, i le mana o le suafa e sa oe. Ia e paralyze kou gase e fai le gaioiga e ke loe, ka oko e apo le tagata ua oti, e sea. Faagase ia se aumai i fafo mea ia. Uma lea koe tatalo le Atua e aumaia le ola i luga o lea tagata. Ke claim ai luga le Esekielu e ono. E fai pusi mo le ono. Ke no oe no tatalo le Atua ia matua paralyze ia se matua fa se ia aoai le agaga leaga lea. Faatonu le agaga leaga lea. Aga uma faatonu koe aumai tautala i le Esekielu 16 faapena aumai le ola, le Atua aumai le ola i luga o le tama lea, koe faafoisia ai, ma aumai ai lona malamalama e nofo ai luga tagi. O le a le uiga o le tala lea e fai? Leaga ua ia tatou le pule ma le mana lena. Faigofie ai, leaga o le tali lena o tatou manaoga nei o mea nei. Keno e, e malovale malovale agaga leaga i latou mea e fai, ae faalologo loa i le taimi e mention ai le suafa lea, e kuku ma faatalitali i le mea po o le a le mea o le a fai. Matuai lologo latou tala, ma latou lologo po o le a le mea lea e ae fai atu loa i fafo mai le fale, e te le o vaai au maka i le taimi lena pei o, pei o le lelea o le afā lea e feosoi i fafo. Aisea? Leaga e usitai i le upu a le Atua. E faalogo foi agaga leaga i le upu a le Atua. E le faalogo ona o so outou malosi, tatou malosi, ae faalogo ona o lea, o le upu la e totonu ia te oe o ai? O Iesu Keriso. Ia le E faataunuu e le Atua. A o lona faalavelave, pei ona fai atu, leaga e le o i ai se tatou galuega e faia. Leaga o lea e te tuulafoai lou tino, tuulafoai o tatou tagata, e ala ai ona faigata ona fai. Ua lona oo loa ina tele mai kiga ma manuaga ma faapea loa ia, ia ua asiasi mai Ieova. E leai. Ona sese ala ia ma manatu le mea. Ua e kuiga ia faapea ua fai mai le, ua, ua, ona o le Atua, leai, e le, e le o le Atua le mafua, o tatou lava le mafuaaga. Tatou lava le mafuaaga. O tatou foi, o mafua ai le sese lena. E ua faigofie ia o mea o lo o tautala ai. Pei ona talanoa le Afioga a le Atua. Ia. Faigofie ia o demonstration na mafai nei. Le pule ma le mana. Amene. O le ki lava lea o mea uma, o lou loto faatuatua. Amen. Pe e ke tautala foi i le pule ma le mana ae leai sou faatuatua o i ai. Maimao lava le taimi. A o le taua foi lea o le tatou malamalama ma lou silafia, ia, ia tatau ona e iloa le faiga e fai ai. A leaga a oso le ma'i i, pe te vaai ai i lou aiga, ae mamao le mea e nofo ai le faifeau, e pau le mea o le maua e, e oo atu ua, ua alu ma le atoa le kemo. Pe faaletonu mai i. A ia e malamalama, e mafai ia so o se tagata pe a i ai le faatuatua, e le na o faifeau, e le na o tagata ua faameaalofaina. A o oe le tagata faatuatua ma au le tagata talitonu, you got that mana and that pule. pei ona faamatala atu, le matautia o le Atua ma le Iesu lea ia te oe, pe a tilotilo mai le kemoni ia oe. Lea la e fefe mai oe, ae matua e le iloa le faiga e fai ai. E matautia le vaai mai a le agaga leaga i le Iesu lea ia te oe. O le faalavelave, e le iloa pe faafefea ona faagaoioi. A lea ua tatou faalogo ma tatou iloa le tali o lea e taualaga ai lava le aufaigaluega, lea i i le upu a le Atua. Le Atua lea e te auauna i ai, le Atua lea e te talitonu i ai, le Atua lea e te toaga ai i le lotu i aso sa uma, e faamanatu pea o le tali lava lea o mea uma, o le tali foi lea o tama ia, le mana lea o le Atua. Taua le tatou polokalame. Lea ua fai atu se sina tamai demonstration laitiiti lea nei, e tau faale, e tau faailoa ai le mea e ao ona tatou faia. Ae a leai foi so tatou faatuatua, maumau lava la le taimi. E te nofo pea ma ua e ioe lava oe e te alu i le tuugamau ma lea lava faafitauli, ma lea lava agaga leaga. A o lea e i ai lou faamoemoe, o lau fanau, o lou aiga e fia mafuta pea, ma le faamoemoe o le au kerisiano, tatou te tapena ma sauni, tatou te o i le lagi e feiloai ma le Atua. Samoa e ua tele tagata o le tatou atunuu e o i le tuugamau ma mea nei, ma agaga leaga lenei, ma mea ia ua faavaivaia ai, ma agaga leaga ia, o lea lava e ifo i ai le tele o tagata Samoa, even Christians, o la lava e i ai tagata kerisiano, o lea e foi ai lava i mea nei o fofo Samoa. A o le faamanatu o le upu a le Atua, e leai lava se tali, e o le tali lava lea o le mana o le Atua. Le Iesu lea ia te oe, le Iesu lea ia te au, pau lava lea o le tagata e faalologo ai tama ia. E faalologo, fai mai ke kau is just a mention of that name. Faalogo le agaga lea. Ma faalogo lea, fai mai o matautia. E le matautia oe, e le matautia. E matua fuamoa aako a tatou, tulou. We are nothing, leai se mea. But the power and the mana, na o le mea foaifoaiga mai e le Atua, ina ua maliu lona alo, vaai le mea, le mea lilo lea, lea na aumai e le Atua mo oe lana fanau. E avatu i e talitonu, so o se mea e faaee o kou lima, malolo, kukuli kemoni, e alu ese. Why? E mana nga le Atua. Viia le Alii. Hallelujah. Lea ua e tau ua mai le 2 Tesalonia mataupu e 2:11. O lea ua e maua mai, pei o le uiga o lau tala, e o le faafaigofie fesoasoani foi i tagata ia, ina ia faafaigofie foi ia te oe lau na tali atu. Pei ona ou fai atu, falemai ua tumu saisai. Faapena ona tele, ona o le a? So ua tatau ona tatou tu i le faatuatua, pei ona taumafai atu le tina e faamatalatala. Tatau ona e declare ina le faatuatua o lou loto i le Atua. Ma e sii ai mai i le Atua ina ia tapunia lena vaivai o lo o faapena ona gaoioi pea i le tele o le taimi lea e mafua ai ona alu lo e taoto ma faapena ona taumafai. 11. 2 Tesalonia mataupu e 2:11. O le mea foi lea e auina atu ai e le Atua ia te i latou le galuega e faasese ai, ina ia latou talia le mea pepelo. Le isi lea mafuaaga, tasi lea mea e galue mai ai, faataga e le Atua tagata ona lea, o le lē talitonu, ona o le lē faatuatua, o le leai so latou talitonuga ia, e atili ai na tupu tele le mea lea, e faataga e le Atua le mea na sau e faapologa tagata. Ona lea, e tau fai lea faapea 12. Ina ia faasalaina o i latou uma lava I le aso. O e le talia le upu moni, Vaai. Ae fiafia i le amio leaga. Fiafia i le amio leaga. Faasolo kasi lalo. Vaai le A o mea i latou e tatau ona matou faafetai i le Atua e le aunoa, ona o outou le ausoe. E ua alofagia e le Alii, auā na filifili le Atua ia te outou nai le amataga. Tasi lena mea taua mo le polokalame lenei afiafi e toe faamanatu ia te outou. O le tou le talia po o le tatou le taliaina o le upu moni o lo o galulue ai auauna a le Atua i so o se taimi e le po ma le ao i luga o polokalame e pei ona avatu ma totonu o malumalu tapuai o lo o faapena ona galulue ai auauna a le Atua. Fai mai le tali a le Tusi Paia, o le tatou le faalogo i le upu a le Atua ma fai le finagalo o le Atua, e faataga e le Atua lea, le agaga leaga pepelo, le agaga pepelo lea, sau e nofo tonu ia tatou, seia fai lea, seia oo i le faasalaga le, seia oo i le faapena. Lea e ala ai ona mafua. O le mea lea e le manao i ai le Atua, a o lona mafuaaga, o le tatou le faia o se faiga. O le le mafai ona tatou, na ala ona mafua tautala le Atua ona o le le faalogo o le tagata. Ma le le taliaina o le upu. Ua e faigofie. Ina ia faasalaina o i latou uma lava, o e le talia le upu moni, ae fiafia i le amio leaga. E le talia le upu moni, ae fiafia, ua e le mea fiafia i ai. A talanoa la la i amio leaga, tele mea e talanoa i ai. Lea la e talanoa ai le Afioga i le Atua o mafuaaga ma mea e ala ai ona tupu, e ala ai ona maua tele le avanoa agaga lea, na ona pologa ma tigaina ua matua toetoe aga uma. Aleluia. Faamolemole e fia fai se faamalolo. Amen. E faafetai Samoa a maimoa mai lenei afiafi. E toe faamanatu lava, manatua foi si auauna ia Lokeni o lo o galue mai Samoa e ala i le faamalologa. O a po o fea le mea e te mai ai, po o fea le mea na e te tigaina ai, faapena ona avifo i ina ia o lo o galue foi se auauna i le gaioiga alofa e faamalolo mai. E faasaoloto tagata. O la e tupu vavega, o la e gaioi tagata faatuatua. O lo o faapena ona matua galue mai ai le Atua e faagaioi lona maga, a leaga, ke loe, a leaga tama le faanoanoa i le le faaaogaina o le mea lenei. Ae faanoanoa lona vaai mai, na le faaaoga o agaga leaga, faaaoga agaga leaga, faaaoga agaga leaga. Pole aku i Aia, ae o lona faanoanoaga lea e tuu mai le avanoa ia tatou i le pule ma le mana ae le o faaaogaina. O le tatou le faaaogatatauina. A lea ua e faalogo ai pei ona fai mai le 2 Tesalonia mataupu e 2 11, 12. Ua tuu i ai ona lea mafuaaga, ua latou le talia le upu moni. Tasi lea mea ala ai ona tupu le faasoesa o agaga leaga ia tatou, o le le faaaogatatauina o le upu o le Atua o lo o aumai ma folafola tatou te manuia ai, ma tatou malōlō ai, ma maua ai tatou le saotoga leaga e mafai ai ona tatou poloka galuega a le Alii o le lalolagi i lou gaioiga. Ona lea, e mafai e tatou ona fai. Ae o le avanoa lelei e mafai ona tuuina tatou te faatinoa ai. Vaai le matagofie. E oo lava i le cancer, e oo atu i ngā cancer, breast cancer, liver cancer, po, i tumor, Vaai, mea uma nei e lalo le pule a le Suafa Iesu Keriso. E oo le blood pressure, liver cancer, ua koe ngā mea e oo ai, haleluia, uma, uma na faaleaoga Iesu mea na. Vaai le faigofie. Vaai le faigofie. Amen. E leai se mea e totogia i lou faatuatua, pau lava lena le totogi e manao Iesu e fai. A o totogi foi na, na faatusa mai pei lou faatuatua fua sinapi. Leai ia se mea faigata. Ae fai mai le Mataio 9:23, fai mai ia, e mafai a foi e faatuatua, e mafai a mea uma i le faatuatua. E vai e. Praise God. Ae fai mai tala a Tusa Iakopo lakou, ae afai ke masalosalo, ne i faapea ka ka masalosalo na ke maua se mea. Ia lea la ua talanoa ai le 2 Tesalonia mataupu 11, 12. Aisea? Folafola le upu a le Atua. Aua ne tatou faatamala i le taimi e tatala ai le Afioga a le Atua. Aua ne i faatamala i le taimi e faapena ona fai sauniga. Aua ne i faatamala i le upu a le Atua. Aua foi tatou te faatamala i avanoa. Leaga a misi loa i, faapena ona oo loa i tatou le mea lea e tautala ai le mataupu lenei. Fai foi mo tatou. Ia, ua tatou i ai siui o le tatou polokalame e pei ona i ai lenei afiafi. Ma le agaga faafetai, e leai se mea e faigata i le Atua. Ia, o se isi mea ma e talanoa ai. O sina mea laitiiti lava lea aua o lea ua e mention ina mai le mai o le cancer. Amen. Ona o le faamanatu pea a le upu a le Atua. Ona o le tele o tatou tagata ua matua afaina ai Ia, ia. i le gasegase lea, po o le mai lea, o le cancer. Ae e faamanatu pea ia tatou, o e o lo o faalogologo mai, ma e o lo o maua lenei avanoa e tatou te mafuta ai. O le mai lea o le cancer, o le root, lea e i ai la le tatou agaga lea na tatou amata ai, Ia, ia. le agaga vaivai. Le agaga, o le le... Combine ai le ita, hatred, bitterness, unforgiveness, jealousy. O le root o le mai lea o le cancer, spiritually, is unforgiveness. Ma le tua la, a faapu'u pea le oona lea i totonu ma mea leaga ia i totonu i lou loko, leaga o lea e tautala i lou loto, i lo'u loto. Amene. A faaputu pea faaputu pea, ua pei o le apa e loa le faama'i i totonu. Ona sue atu loa laia, ma e tatou te o vaitaimi ia, pei o le faama'i lea tulou, pei na vave na tau i ai mafaufau o tagata e maua ai loa le tagata, uma loa oti loa, o le AIDS. Ae a faalogo le vaitaimi nei, ua seāseā e toe faalogo i se tagata o tau mai e AIDS. Ae faalogo loa ua tau le tagata ua ma'i le cancer, vave lava filiki i mafaufau. No option. E leai se tali. Ae leai, e sesē le upu lena. E sesē tatou faaleaoga le upu lena i le suafa o Iesu. A lea le tali. Amene. O le taua lea o le tatou polokalame ma auauna a le Atua lea mai faasoa. E i ai le tali o le cancer. Faafetai o lea ua toe mention mai, o lea ua toe faamanatu mai e le Agaga o le Atua le faamai nei. Afai o i ai se isi o le tou aiga o mai i le cancer, a o faalogologo mai, le tali lea, le mana o le Atua. Aua e fai mai le fomai, e leai ma se tagata cancer e le faia ai le tala lea le fomai, toe fia ou aso, toe faapea. Pei foi o se toeaina faifeau malolo le le vaaatu foi na na teu lona tino maliu. Fai ai le tala a le fomai, toe tasi ma le afa, aso uma lona ola. Ae tali le toeaina mai, praise the Lord. Amen. Ua malie, ua malamalama lelei i le Atua. Ua e vaai e, ae pe ana o tatou la, fai mai le fomai, oi leai. Tafikifiki e le fia oti. Amen. Amene. Ae o le faamanatu o le upu a le Atua, e i ai le tali. Cancer, no, no way. E leai sou avanoa i totonu o lou aiga. Amene. E leai sou avanoa. We've got the mana and the pule from God. Matua se'i i luga le aa, tiai i le sami le masaloloa. Amen. Amene. Viia le Alii. Se i sue foi lau Tusi Paia i le Eperu 12 fuaiupu 15. Se i toe oo atu sau faamatalaga i le mea lea leaga o lea ua faapena ona afea e le tina. O le cancer o le isi lea ma'i ua faapena ona sasao mai le taimi lenei. O lo o faapena ona mafuaaga e maua loa le tagata i le cancer, fai mai loa ma le tala, e le toe se togafiti. Na oo lea i lou loto ma lou manatu, ua faiaina, ua toilalo, ua le aoga uma mea uma o le olaga nei, ona ua malosi le upu lea ua aumai. O lou cancer ua stage 4. Na oo mai loa ma faamatalaga fomai, ua le aoga. E tau atu ia te oe i le po lenei, o le cancer o lo o i ai le tali, o Iesu le tali. Aua ne i faaseseina tatou i galuega agaga leaga nei. A o le upu lea lea e talanoa ai le Tusi a Eperu, latou le Tusitala a Eperu i le po lenei, e toe fafagu ma faamagatu ia te oe. A o e faalogologo mai foi, a o e lagona po ua e faapena ona e tau saua ia ma toe maua ni faamatalaga a se isi foi po o oe po o lo o faapena fai mai, pei e cancer, aveese le mea lena ia oe. Aveese le upu. Ona e mafuaaga, le isi lea mea lea na mafua ai, le a le mea lea na gā ma tuu ai tatou i lalo? A, mafuaaga o le a? E te palaai, o ai e te palaai i ai? Lea ua i lou, lea ua iā oe lou Atua alofa. Ae tasi lea o le mea lea na mafua, e tau foi la ia. Mataupu 12 fuaiupu e 15. Tusa Eperu. Amen. Ia outou faaeteete ia te outou, ne i ai se tasi e lē maua atu le alofa tunoa o le Atua, ne i ai se aa oona e tupu ae faasoesa ia te outou ma leaga i nisi e toatele. Faaikeekega na lea e talanoa ai le Afioga a le Atua, o le faaikeekega tele lava na, ina ne i ai se aoaoga, o le au oona lea e talanoa ai, o mea ia e aumai e le agaga leaga e fai ma faalavelave ma tupu ifo ai le, ma kosa ai le mai lea. E leaga ai nisi faatasi ai foi ma tagata toatele. Pe afai e le mafai e oe ma au ona tatou faataga le mana o le Atua lea tatou te faasoa ai, e na te kiligia mai totonu. Ke loa mea na liga faaaoga e Iesu le, e, e le Atua le upu na iga le tusa Faataoto. E Faataoto mataupu 27, 22. Fai mai o le vailaau o le Atua, o le loto fiafia, fai mai a fiafia lou loto maloloina lou tino. Ae a oona la lou, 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 lou loto, fai mai lou tala, o ngā mango lelei, le a le mea lea e talanoa ai? E talanoa i le mai. Ona aafia lea o oe, fai mai lou tala fua mai, ua le aoga atoa lou fai. Ua mango. Aisea? A o le vailaau, vaai le simple, vaai le manaia o le vailaau a tamā o lo o mai mo oe, mai mo au. Na olioli lava lou loto mai faapea atu Iesu ou te le ma'i i lea cancer. Aleluia. Afai o le cancer lea ua maua ai le suesuega fomai ma ua faaiu ai lau suesuega, ae sii lou lima i le pulea le cancer lea fai mai e cancer, ou te faaleaoga i le suafa o Iesu i le po lenei. A o e alaala mai foi i le po lenei, e uma fai le tatou tatalo i mea tau cancer. Tuu atu foi i luma o le Atua, sii ae i luga lou lima lou ma lou talitonuga i le po lenei, e declare le upu lea. E faapena ona faaeteete. O le faaeteete lea e talanoa ai, o tatou. Aua ne i tele se taimi tatou te talanoa ai i ia mea ma ka faapea atu, o le cancer lea ua aumai faapea, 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 ua leai se togafiti o si tama sa, si tama la, ua leai se togafiti a si teine lea. Ua fasiokia uma ai lava ou lagona lelei sa i ai. Ua gaoia foi lou olioli sa i ai, o le, o lena ua aumai e le Atua, fai mai ai le tala faataoto le Atua ia, o le olioli o le vailaau a le Atua. Ae a faanoanoa, mamago atoa tatou ivi. Ia, o le faamalosi foi lena lenei afiafi, o le, o le upu foi lena a le Atua e toe momoli ai lenei po, ma le lagona e faapena ona afifi atu, e alofa mai ai loa e sili atu le matautia o le mana o le Atua. O le ala lena na fai e Iesu le tala i le fafine lea. E aumai lona tala Iesu i le fafine, i le aso nei ua faasaoloto ai, aveese ai le agaga o le vaivai lena. E faasaoloto ai le afine o Aperamo. Gaiga e faitau mai foi pe e 17 faamolemole. Ua fetalai ane ia i nā upu, ona mamao mai lea o e ita mai ia te ia, a ua olioli lava le motu o tagata uma ona o ia mea silisili uma na faia e ia. E feikai tagata i mea lea tatou te faia, ae silisili na fiafia le finagalo o le Atua faatasi ma le au talitonu o e faatuatua i le mea lea e manao ai le Atua. Leaga e le fiafia tagata pe a fai atu e malolo oe i le cancer. E ala ona le malolo ona ua leai sou faatuatua. A o le faatuatua lena lea e talanoa ai, a pei o le fua o le sinapi, na o sina tamai mea e te nofo ma oe. Lua, o lou faatuatua lena e faatino uma ai le galuega ma aveese se mea o lo o mau i totonu o lou loto, e le mafua pei o le mafuaaga lea o se mea lea na tupu lea vaega ona o se agasala mea o lo o fai. Pei ona talanoa Iesu ina ua faamalolo le fafine, silisili ona viia le Atua le Tama i mea uma lava. A penā foi se lagona i lenei afiafi i le polokalame, e matautia le mana o le Atua. Le a se mea o lo o e mafatia i lenei taimi? Le a foi se manaoga o lo o e nofo ma oe? A o e mafatia foi ona ua maua ni tala ia te oe ona ua, ua cancer, pe ua fai mai le tala a fomai ia te oe ua, na ua e stage 4 pe ua stage 2, ua e manatu laia ua leai se faamoemoe, toe faamanatu ia te oe le upu a le Atua. Ma agaga leaga o lo o latou galulue e taumafai e toso ese mai oe ma totonu o le alofa tunoa o le Atua, ae faailoa atu ia te oe le po nei, o Iesu le tali o mea uma. E ala i lona mana o le Atua o lo o faataunuuina. Ia, faamanuia mai le Atua i le tatou polokalame e pei ona i ai lenei afiafi. Ia tumau ia te Ia le viiga, mai ai i le Atua le mamana, le Atua mana le viiga ma le faamanu ma le faafetai i Lona alofa mai. A o le po lenei, lea la fai le tatou tatalo, a o e alala mai, a o e taoto, a o e maimoa ma e faapena ona e faalogologo mai, ke manatuʻu ifo lou loto i luma o le Atua. Lea la tatou tatalo e faasaoloto mai maʻi, aemaise lena ituaiga cancer o lo o faapena ona faalavelave ia te oe, po o se mea o lo o faapena ona fai ma faasoesa ia te oe. I le po, i le po lenei, lea la tatou o i luma o le Atua. Haleluia, Tama e, o le na faia mea uma, o lo matou Alii o Iesu Keriso, i le mana o lou Agaga, ua matou declare le pule lea e mafai ai ona faasaoloto so o se ituaiga cancer. So o se ituaiga cancer, cancer o le ponaivi, cancer o le pau, cancer o le ulu, cancer o le koko, cancer o lona, o lona māmā po o le liver, Tama e i le po lenei, matou te matuā faaleaoga i le Suafa o Iesu Keriso. So o se tasi o maimoa mai i le po lenei o lo o i ai mafatiaga i le maʻi lea, ou te tautala i ai i le po lenei, i le mana o le Suafa o Iesu Keriso, ia faaleaogaina, ia, fa, ia cancel luga le, o lea tagata, ia faaumatia lea maʻi i le Suafa, ia faapena ona momotu ese sootaga. Le a foi se mea o mau i le loto o le tagata pei ona fai mai lau upu, ia faaeteete ina ne i oo se aa oona le alii e tatalo i le po lenei, ia iloa e se tagata ona faamaualalo i ou luma, a ia aveese ai e lau afio. E leai se ma'i na foifua ia te oe. I le po lenei, matou te tautala i le ma'i o le vaivai, tautala i ma'i uma pei ona faasoa i le po lenei, ia faaleaoga ma faasaoloto ai ou tagata i le po lenei. E ia faamalōlō ou tagata e ala i le agalelei o lau Afio. Ia i luga lenei afiafi le Alii e lau filemu ma lau faamalōlōga i luga o si o matou atunuu. Totonu o maota ma maota gasegase i Aukilagi, so se vaega o lenei atunuu, Samoa, Ausetalia, gatu tatalo lalolagi atoa, i lou alofa tunoa e faasaoloto ai e ua tigaina ma mafatia i avega o lo matou Atua. Valaau ai lenei po e matua talepeina galuega agaga leaga. Faatonu le agaga o le suafa o Iesu Keriso, le agaga leaga o le vaivai, le agaga o lo faapologaina, le agaga ua ia faataugaina le malosi, le agaga o lo fai lea ma faalavelave i le afiafi lenei, matua taofia i le mana o lou toto Iesu Keriso. Matou te faafoi le viiga, faafetai lou alofa ma le agalelei o lau Afioga Paia. Ia tumau i lau Afio le viiga i lenei po. Matou tatalo lau faamanuiaga i luga o lau auauna faatonu, aemaise le Alii e polokalame o le TV pei ona i ai. Au vaa mai o auauna e faasoa lou finagalo, ia tatalo i au faamanuiaga, tatalo mo le faalauteleina, tatalo mo le faatumau atili o le faauga. Toatele nisi o manumaloina o latou agaga i totonu o lenei polokalame po o lenei TV, e ala e ala i le faasoaina o lou finagalo o lo matou Tamai. Faamanuia i paaga ma uo ma e masani o le TV i lenei po. Tatalo ia i ai lau faamanuiaga i le latou tapuaiga ma lo latou faapena na latou matamata ma latou faaaogaina feau taumolimoli o le talalelei i pei ona i ai aso uma lo matou Atua. Ia faamanuia mai lau Afioga lenei foi le viiga i lou suafa. Faapena na i lenei faafetai lou agalelei, faafetai mo mea uma lo matou Atua. Ia tumau ma le loto faamaualalo ma le agaga faafetai. Ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, faamanuia tele le Atua, faafetai foi i lenei po, ia tatou feiloai foi lava e aso pe a tau soifua le alofa ma le agalelei. O lenei afiafi, ia faasoifua ia, ia manuia malologa ona o Iesu. Amene. Amene. Ia mai ma mai ia maua nei faasoifua ia lenei afiafi. Sofa soifua. Amen. Then.